Bon dia na tur aki presente y miembronan di prensa y bon bini na nos rueda di prensa extraordinario pa awe djamars dia shete di juli di aña 2020. Hunto cu nos, y mi ta reconoce su presencia mesora, ta nos Prome Minister señor Eugène Rhuggenaath, kende ta acompaña tambe pa Minister di Desaroyo Economico, señor Steven Martina, y tambe señora Camelia Römer, kende ta Minister di Salubridad Publico y Bienestar, sí, Medio Ambiente, Naturalesa y Bienestar, sí. E tópiko di awe ta Hulanda su proposishon nobo pa sosten finansiero i tambe e kondishonnan mará na esaki. I mi ta pasa palabra mesora pa nos Prome Minister, señor Rhuggenaath. Minister. Danki, Herbert. Bon dia. Manera ta konosí kaba i p'esei den un forma transparente, apesar ku ta dokumentonan konfidenshal ku nos a risibí, Nos tin ku informá pasobra ya kaba tabata antisipando for di siman pasá un desishon di Konseho di Minister di Reino riba e siguiente tranche, e di tres tranche di finansiamentu pa sostené nos den e durante e periodo di krísis di Covid 19, coronavirus, aki, kaminda por parti manera nos a bin ta hasi i a risibí tambe dos tranche kaba likiditeitssteun pa yuda nos kumpli komo gobièrnu ku nos obligashonnan, mirando ku nos no ta risibiendo komo gobièrnu entradanan di belasting i e défisit ei wòrdu finansiá ku sosten di Hulanda i tambe e sosten ku nos a duna entre otro na empresanan i empresarionan zelfstandig pa asina ei mantené empleo i entrada durante di e crisis economico tambe cu a resulta for di e e crisis di Covid 19. Ta asina ei cu siman pasa, manera ta conoci, no a tuma un decision 3 di juli y e siguiente Rijksministerraad lo ta 10 di juli proximo y den e cuadro di esey ayera durante oranan di meinta nos a ricibi un cantidad di documento. Djis pa bosan beeldvorming mi por mustra esaki. Un kantidat di dokumento i siguiendo tambe pa gobièrnu di Kòrsou stem in, bisa na hulandes, ke mende nos mester bai di akuerdo ku vários punto relashoná ku e finansiamentu di e di tres tranche pa un periodo di tres luna. Ta asina ei ku CFT tambe a konsehá Konseho di Minister di Reino a base di nos likiditeitsprognoses pa duna e finansiamentu aki den dos bida, dos luna promé i tambe un luna, ke men di yüli ku ougùstus i despues sèptèmber. Pakiko? Pasobra CFT na e momentu ku el a duna e konseho ei ainda mester a konfirmá na Konseho di Minister di Reino ku nos a kumpli ku e kondishonnan ku tabata mará na e segunda tranche. Esaki tambe ta konosí pa boso, entre otro informashon i transparensia ku mester a duna pa lokual ta nos sektor finansiero, Banko Sentral etc. Redukshon di Arbeidsvoorwaardennan di ministers, statenleden y tambe empleadonan publico, pero tambe semi-publico, companianan di gobierno y tambe esnan subsidia y tambe manera ta conoci asina yama Balkenende norm, e normering di salarisnan di topfunctionarisnan den overheidsentiteiten. Mi por bisa ku den e reporte ku nos a manda siman pasá pa Premier Rutte ku en todo kaso pa lokual ta e kondishonnan nos a kumpli ku esakinan behalve un par. Ke men di nos komo gobièrnu di Kòrsou a hasi esfuerso pa kumpli ku palabrashonnan di e segunda tranche i bo bisa ku riba tur e puntonan nos a indiká Di ki forma nos a kumpli i kiko falta ainda pa sosodé? Pa mi ku e dos ku sigur tabata diskushon den komunidat tambe último tempu, e normering di e NV-nan ta un echo. Esei a wòrdu publiká tambe den un Ministeriële Regeling met Algemene Werking i tambe nos a manda kartanan pa tur e entidatnan di gobièrnu, esnan supsidiá tambe, pa duna bo bisa di nos banda komo gobièrnu i òf komo akshonista ku nos a duna un instrukshon pa kumpli ku e norma aki desde promé di yüli dus e aña aki. Apesar ku a base di e lei ku nos a aprobá tin un overgangsregeling di un aña. Sinembargo, mirando e situashon, nos a duna un instrukshon i nos ta risibiendo kaba reakshon di diferente di e entidatnan aki ku nos ta bezig ta prosesá. Banda di esei, naturalmente, si nos ta papiando di salarionan di ámtenarnan, esei konforme lei nos mester hiba deliberashon ku sindikatonan ku ta representá den e CGOA. Esakinan a tuma lugá, a duna diferente alternativa. Anto djis pa remarká algu riba e diskushon ku ta tin siman pasá, lokual Staatssecretaris Knops a trese dilanti ku nan no a bisa ku mester implementá e 12,5% riba tur empleado, esaki simplemente no ta kuadra. Boso ku a mira e dokumentonan ta mira ku pretu riba blanku tin skibí ku esaki ta apliká pa tur hende eksepto esnan ku ta tin entrada di minimumloon, sueldo mínimo, pero manera nos a mira Staatssecretaris Knops y Hulanda a duna un otro invulling na locual tin riba papel y esey laga nos bisa tambe nos ta wak awor aki pasobra nos intencion como gobierno ta pa yega na consenso cu sindicatonan riba esaki. E ta importante y ta algo cu nos por logra e siman aki. Pa locual ta Statenleden y ministersnan ya e invulling y e decision ta tuma y lo ta aplicabel pa salarionan di di juli proximo bay ariba. Esaki djis pa duna un bista y e ora mi ta bini na e proposicion di Staatssecretaris Knops komo esun enkargá ku relashonnan di Reino na Rijksministerraad ku na promé lugá ta bisa ku djabièrnè próksimo lo no tin un desishon en todo kaso pa honra òf aprobá e liquiditeitssteun pa Kòrsou. Pa motibu ku no por a konstatá ainda ku nos a kumpli ku tur e eksigenshanan mará na e tweede tranche, pero ku nos bai di akuerdo ku tur e, bo bisa, e kondishonnan mará na e di tres tranche pa e siguiente tres lunanan, e ora ei e ta haña un mandato pa na momento ku nos kumpli, mas tardá dje sinku di yüli, e ora ei e por aprobá Na nòmber di Konseho di Minister di Reino e siguiente tranche di finansiamentu. En breve, kiko e kondishonnan ta mará na esaki? Na promé lugá, nos mester bai di akuerdo ku un asina yamá Rijkswet Hervormingsentiteit pa Karibe i esaki ta nifiká ku Nos mester bai di akuerdo ku un lei ku ta aplikabel pa e tres paisnan, Aruba, Kòrsou i Sint Maarten. Komo gobièrnu, sin ku nos a hiba konsulta, sin ku nos a tuma konsehonan, entre otro di nos Raad van Advies, sin ku a konsultá Parlamento i esaki simplemente pa nos no ta kuadra ku un proseso demokratiko i tampoko pa lei. I komo tal, Mi por bisa ku pa djabièrnè awor no ta posibel pa nos stem in, manera ta bisa bai di akuerdo ku e kondishon aki. Banda di esei, mi tin bisa ku tin mas kondishonnan mará na e di tres tranche di finansiamentu ku entre otro ta nifiká ku nos mester trek in òf bandoná e Groeiakkoord ku nos a firma na juli aña pasá. I manera bo sa kòrda tambe tin hervormingnan mará na esaki ku ta salí for di nos propio bo bisa hervormingprograma i herstelprograma ku nos a bini kunes, Groeistrategie, i bandoná tambe e ora ei e 180 mion ku lo nos por a fia pa inbertí den nos ekonomia, den enseñansa, den desaroyo sosial, etc. Mi ta menshoná esei pa e motibu ku e liquiditeitssteun ku nos haña te ainda no ta pa kapitaalinvesteringen den nos ekonomia, pero pa sosten finansiero pa bo bisa tapa defisiensianan den nos presupuesto. Remarkabel ta ku ta proponé tambe pa duna nos un ekstenshon pa lokual ta e Normering di topfunctionarissen, mirando e complexidad di esaki, cu Conseho di Minister di Reino ke duna te prome di september proximo pa nos introdusí un lei ku mester pasa parlamento pa regla e salarionan aki i tambe ku un overgangsperiode di 2 aña. Esaki kontrali ku e un aña ku nos mes a stipulá i ku nos a tuma ya kaba pasonan pa esaki drenta na vigor promé di yüli último ei. En breve mi ke toka tambe e e Rijkswet aki, pasobra manera nos konosé nos tin algun consensus Rijkswet kaba, esaki ta un proseso di kolaborashon i deliberashon i un proseso demokratiko kaminda paisnan ta traha huntu pa kolaborá ku otro i ankorá esaki den lei. En breve lokual nos tin nos dilanti ta ku nos tin kuater dia pa aprobá e Rijkswet ku ta inkluí den e pakete aki, un bia mas sin konsulta, sin por kompartí dokumentonan ku Parlamento i sin ku Parlamento por hasi un uitspraak riba esaki. Banda di esei, lokual ta proponé ta pa e finansiamentu ku nos ta haña di Hulanda pa finansiá hervormingnan a base di un landenpakket ku Hulanda a konsipiá tambe. Manera nos por kòrda, un di e otro kondishonnan ku nos a kumpli kuné ta ku nos a prepará a base di nos groeistrategie, a base di input ku nos haña di diferente ministerio, nos a entregá tambe dje sinku di yüni un pakete di hervorming ku nos lo ke implementá di un forma aselerá. Sin embargo, Hulanda a presentá awor aki un landenpakket ku ta inkluí nan hervormingnan, nan agenda, kon nan ta mira ku nos mester introdusí ahustenan, bo bisa, den nos sistema, den nos infrastruktura ekonómiko, sosial, finansiero, i e ta inkluí, por ehèmpel, sierto belastingnan, e ta inkluí Kambio na nos penshunstelsel i edat di penshun e ta inkluí diferente proposishonnan di parti di Hulanda ku nos tin ku mara nos mes na dje pa un periodo di shete aña te ku binti 27 ku simplemente nos no ta tin deliberashon riba dje ni inspraak. Esaki ta bai bira parti di e takenpakket di e asina yamá entiteit aki, hervormingsentiteit, ku lo ta un entidat riba distansha di gobièrnunan, sigur di gobièrnu di Kòrsou, pero ta un zelfbestuursorgaan, un ZBO, ku ta bai tin su propio bevoegdhedennan. E ZBO aki tambe lo ta un ZBO di kua ta bai tin tres miembro nombrá dor di e Minister di Binnenlandse Zaken, pues di Hulanda, i tambe e ta bai ta a base di leinan hulandes. Esènnan ku tin ku bai pa e paisnan lo bai via di e ZBO-nan aki, via di e ZBO aki, pero lokual a proponé tambe ku e hervormingnan ta wòrdu finansiá a base di begroting di e paisnan. Ke men e paisnan lo ta keda responsabel pa e finansiamentu di e hervormingnan aki i ta keda responsabel ante su parlamento tambe pa lokual ta e presupuesto. Sin embargo, e sènnan ta bai via di e ZBO. Ta kosnan ku ainda mi tin ku bisa nos ta tumando nota di dje i nos tin ku pidi konsehonan riba dje. E minister di Binnenlandse Zaken por duna aanwijzingnan na e ZBO a base di òf laga bisa riba terenonan di beleid pa e paisnan, ehekushon di proyektonan i tambe stopzetting di ehekushon di proyektonan i finansiamentunan di esaki. I e ZBO tambe meskos tambe lo tin e bevoegdhedennan aki kaminda e por disidí kua proyekto ta wòrdu inisiá, kua proyekto ta wòrdu finansiá i kua proyekto ta wòrdu stopgezet. Esaki un bia mas un ZBO a base di leinan hulandes, formá pa ekspertonan hulandes riba distansha di gobièrnu i sigur nos parlamento. Naturalmente pa lokual ta e kontenido di samenwerking e por tin su benefisionan, pasobra ta sènnan ku lo por bini pa komunidat pa sostené empresanan i, manera ta bisa, siudadanonan, pero un bia mas esaki lo bai ta lòs. for di e maneho i vishon di e gobièrnu di e pais aki, lòs for di Parlamento a base di instrukshon ku e Staatssecretaris i e ZBO aki ta duna. Pues, en todo kaso, biniendo bèk, pasobra lokual mi ke bisa i informá komunidat tambe di dje, ta ku nos sigur ke kana un kaminda responsabel, un kaminda zakelijk, kaminda nos ta bai profundisá riba e lokual ta riba mesa, pidi nos konsehonan ku kual ya kaba nos a pidi, nos ta aserká nos Raad van Advies pa konsehá riba esaki i mi ta kere ta hustifiká tambe i korekto a base di nos propio leinan tambe pa aserká Parlamento. Promé ku bo por duna un instemming riba e totstandkoming di un ZBO a base di un Rijkswet konforme artikel 38 lid 2. Ke men di nos en todo kaso ta keda den diálogo, nos ke kana e kaminda korekto, pero no por ferwagt di e gobièrnu aki pa komprometé nos pais i nos Parlamento ku Maneho e landenpakket, manera mi a bisa, ku ta inkluí hervormingnan preskribí pa Hulanda, anto komprometé Parlamento sin konsultá, sin tin un uitspraak di Parlamento, stem in ku un Rijkswet, simplemente pa un siguiente tranche di finansiamentu, pa mi no bisa un saku di plaka. Pues, pa nos, henter e aserkamentu di Hulanda aki no ta kuadra ku nos leinan i no ta kuadra tampoko ku e espíritu i e kontenido di nos statüt. I nos, en todo kaso, si ta kumpli ku esaki i p'esei djabièrnè awo no por stem in ku lokual tin riba mesa, mará na e di tres tranche, sigur no e Rijkswet, i manera mi a bisa na un momento anterior tambe, Tampoko bo no ta sali for ni un akuerdo entre dos pais ku ta e groeiakkoord sin ku bo sa sigur i komprometé bo mes ku algu nobo. Pues nos ta pará tambe dilanti un krusada. Nos tin dos opshon. Unu, nos ta bai di akuerdo manera Hulanda a pone ku e plan di maneho ku el a pone den e landenpakket. Mara no solamente e gobièrnu aki, pero tambe gobièrnunan di futuro te ku 2027, tuma un desishon ku segun nos ta empugna ku nos leinan lokal i tambe statüt i sigur nos proseso demokratiko, bai di akuerdo ku esei pa e siguiente tranche di finansiamentu. Esei ta un opshon. I laga nos kòrda tambe ku den e pakete di hervormingnan ku Hulanda ta preskribí, e ta inkluí tambe ahustenan ku lo nifiká sakrifisio. Ke men di, nun banda tin finansiamentu, pero e ta bin ku su kondishonnan tambe ku atrobe Hulanda a preskribí sin konsultá e paisnan i e gobièrnu a base di plannan ku ya kaba nos tin prepará. E di dos opshon ta ku nos no ta stem en djabièrnè i manera nos ta mira den e dokumento ta nifiká ku si nos no stem en esei ta nifiká ku lo no tin un siguiente tranche di finansiamentu i Ku esei ta nifiká ku a base di nos propio programanan di herstel, a base di nos propio strategianan i reformanan, a base nos propio forsa finansiero i kapasidat empresarial inovativo, nos tin ku kana nos propio kaminda pa logra e herstel di e pais aki i sali for di e Covid-crisis aki. Esaki sigur ta un desishon ku sigur nos ta konsiderá unu fundamental i no ta algu ku nos ta tuma, bo por bisa, licht, pero algu ku nos ke drenta den konsulta ku stakeholdersnan i parlamento ku ta skohí pa e pais aki pa yega na e desishon ei. I p'esei e timeline ku a pone pa djabièrnè tambe pa nos no ta realístiko i eigenlijk nos ta haña tampoko e ke no ta kuadra ku bon gobernashon. Pone na bon hulandes, nos ta yele onbehoorlijk. Bisando esaki, pero esaki ta mi expresion cu mi ta duna acerca como un pais y un pueblo. Ku bin ta kana den siklonan i si último dékadanan un kaminda di emansipashon. Kaminda den kuadro di outodeterminashon tambe nos a bin haña al final nos outonomia ku nos tin awor aki, nos propio bos i nos propio responsabilidat. E motibu ku mi ta menshoná esaki paso apesar ku nos ta den un krísis ainda i apesar ku nos tin nesesidat entre otro pa sosten finansiero i tékniko, e desishon aki nos tin ku pone den e perspektiva mas amplio di unda nos ke bai komo pais i ki pais nos nos ke ta i tambe rekonosiendo e lucha ku generashonnan ku a bai promé di nos a hiba pa haña derechi di voto, pa haña derechi di skohe su propio gobièrnu i derecho pa goberná su mes. Pues, den e konteksto ei tambe esaki ta un desishon fundamental ku e gobièrnu aki ke tuma huntu ku e pueblo aki. Pues finalisando, pa duna e klaridat apesar ku nos ta kere tin balides den traha huntu den mas aña ku Reino, semper nos a para pa esei, nos tin nesesidat pa ayudo finansiero i tékniko pa realisá nos plannan ku nos a konsipiá. Nos no por bai di akuerdo ku un plan ku ta wòrdu imponé riba nos, ku nos no tin inspraak riba dje, un lei ku no ta kuadra ku nos leinan i nos proseso demokrátiko, ku den kuater dia nos tin ku komprometé e pais aki. Nos en todo kaso no ta para pa entregá e pais aki den man hulandes pa un saku di plaka. Mi ke kere keda te ei i duna oportunidat pa mi koleganan tambe por amplia riba e topiko aki. Danki Premier Rhuggenaath i manteniendo e mesun tema i pa elabora riba esaki su pasa palabra pa Minister Steven Martina. Minister Martina. Sí, di mi parti tambe un bon tardi i ku e introdukshon di señor Rhuggenaath lo mi ke añadí for di un punto di bista tambe e krísis i su impakto ekonómiko. Na momento ku un pais ta den krísis, na momento ei lo bo konsentrá riba rekuperashon pa bo sali for di e krísis. Ta p'esei nos no ta komprondé dikon den e rekuperashon pa nos sali for di e krísis nos mester bai negoshá kondishonnan netamente polítiko. E ta poko straño, bo no ta mir'é niun kaminda den rekuperashonnan di otro paisnan. I esei ta pone nos pensa, Dikon? Dikon? Pasobra n'e momentonan aki lokual ta importante ta sobrebibensia, i muy en partikular sobrebibensia di nos sektor empresarial. Nos ta yegando n'e momentonan aki ya kaba tres luna i nos mester bai tres pa seis luna mas pa lokual ta trata noodfondsmaatregelen. Esei ta nifiká ku pa sobrebibí hopi empresa a usa nan reservanan. Pero e crisis situatie ku nos ta den no a kaba ainda. Ta nifiká ku kompanianan ke perspektiva, kompanianan ke sierto siguridat kiko ta bai sosodé ku e nougeldennan por ehèmpel. Anto nos ta haña hopi lástima ku nos no por duna e tipo di klaridatnan ei dor ku nos ta diskutiendo sierto kondishonnan pa haña sierto finansiamentu. E otro problema ku nos tin ta si ta asina ku nos por a fia sèn pafó, anto ora nos lo a bisa, wèl ban wanta un ratu, keda ku bo kondishonnan, pero duna nos a lo ménos oportunidat pa nos bai afó i bai negoshá finansiamentu. Tampoko no ta posibel. Anto kiko ta pasa? En bes ku nos konsentrá pa rekuperá e ekonomia, pa restourá e pais, pa sali for di krísis, nos ta diskutí, delaborá, pleita riba kondishonnan. I nos pais ta keda kompletamente desintegrá. Nos tin manifestashonnan netamente pa diskushon di e e randvoorwaardennan, e kondishonnan. Anto nos ta puntra nos mes, ta esaki ta e forma kon nos mester bai restourá e pais i rekuperá e ekonomia? Ta p'esei nos no ta komprendé hopi bon. Dikon n'e momentonan aki Hulanda ta bin ku un posishon di sinofono? Ata e pakete aki ku nan a prepará mas ku tres luna, pasobra pa bo prepará un pakete aki hurídikamente no ta kos ku bo ta hasi djawe pa mañan. Bin pak nos kuné, anto kere ku nos mester aseptá esei den kuater dia. Así no se hasi ora bo ta partners den un reino. Bo no ta trata otro dje forma ei. Ta p'esei nos no ta komprondé i nos no por asept'é manera ta riba mesa awor aki i manera Minister President a bisa nos no por bai djakuerdo kuné tampoko manera ta riba mesa awor aki i nos no ta komprondé e espírito tampoko pasobra segun nos n'e momentonan aki E konsentrashon mester ta kon nos ta reskatá e ekonomia pa kuponan di trabou por kuminsá krese atrobe i kon nos ta yuda esnan ku a kai den prakansia, esnan ku a pèrdè trabou, e parti sosial, kon nos ta krea un vangnet p'esei. I nos komo gobièrnu a krea un programa p'esei, nos tin un programa Kon pa restaurá e ekonomia, kon pa duna kompanianan un empuhe, kon pa krea aktividatnan ekonómiko nobo i tur esakinan ta dokumentá kaminda nos a bisa kon nos ta bai awor aki den un diálogo ku Hulanda pa buska e forma di mas mion kon finansiá e pakete aki. I n'e momentonan aki te ainda nos no haña oportunidat di Dialogá riba esaki, diskutí riba esaki i duna dun'é kontenido. Sinembargo, nos haña un entiteit kaminda manera ta riba mesa awor aki, dje forma aki, manera nos a bisa, nos no por bai di akuerdo kuné i nos ta spera sí ku sano huisio lo prevalesé pa nos drenta den un diálogo pa al final si por nos ta sali afó. Anto nos ta kere e diskushon aki, e diálogo aki ku nos mester bai aden, mester ta lòs for di e sosten finansiero ku nos ta haña. Anto si keda mar'é, anto ora nos ta bisa, Oke, mar'é, nos ta diskutí, pero duna nos si oportunidat pa bai otro institutonan pa nos haña sierto finansiamentu pa nos garantisá kontinuidat di e pais aki, garantisá kontinuidat di e fondonan di sosten i garantisá kontinuidat pa nos por rekuperá nos ekonomia. Mi kere keda te aki ku mi introdukshon. Danki. Danki Minister Martina i riba e mesun tema nos ta pasa palabra pa señora Camila Römer. Minister. Sí, mi por bisa ku mi ta di akuerdo ku mi koleganan ku a bai dilanti, ke men mi ke papia muchu largu pa duna mas oportunidat pa hasi pregunta. Pero laga mi ta enfátiko sí ku no ta insistí un lei di konsenso sin ku bo a papia ku otro. Anto no ta insistí ku bo areglo di estado ta bisa ku bo mester puntra bo Raad van Advies konseho riba un lei, anto ku bo ta wòrdu mará na konfiabilidat. Pasobra ta tur falta di transparensia ku por tin si ni sikiera ku e órgano ei ku ta lòs di gobièrnu i ku ta duna konseho lo bo no por puntra konseho. Tambe mi tin ku bisa ku ta imposibel pa bo disidí riba un lei ku ta kambia bo struktura esensial estatal sin ku bo ta sikiera na un mesa rondó kaminda e sinku consensus rijkswetten a keda determiná na sèptèmber 2009. Awe den e lei aki tin proposishonnan pa kambia e Rijkswet Financieel Toezicht tambe ku ta parti, si bo stan ta kòrda, e pakete tabata. Pakete, no por a mishke pakete. Ke men awor ke mishke pakete sin ku nos bai Raad van Advies, sin ku nos bai ser, pasobra tin konsekuensha finansiero ekonómiko, i mas importante sin ku nos por duna nos parlamentarionan un kopia di e lei. Anto esei ami no por akseptá, pasobra e pais aki ta di nos tur, anto e parlamentarionan tin derechi di Tira bista, duna opinion, formulá un posishon. Tambe mi ke bisa ku e idea ku bo ta lanta un body hulandes ku ta haña. Tareanan pa goberná e pais, ke men nos ta papiando di un body na nivel di Reino, den kooperashon di Reino, nos ta papiando di un body Hulandes, segun lei Hulandes, ku e Minister di Binnenlandse Zaken por duna instrukshon i ku ta formulá kondishonnan di maneho i pa fiansanan ku nos mes ta paga. Ke men bo ta ku e Parlamento pone un banda, Pasobra ta Parlamento tin loke nos ta yama e derecho di budget, ta e ta disidí e lei mas importante tur aña den e pais, nos ta yam'é e presupuesto, anto bo ta hisa e Parlamento pone un banda. Bo ta haña ku nos no por inform'é di kiko tin riba mesa, ke men bo a kuminsá riba e direkshon i kaba, anto plus loke tin riba mesa ta pone nos Parlamento un banda, gobièrnu tambe, pero Parlamento tambe. Ke men e kos nei, mi ta kere den dianan ku ta bai bini, nos lo mester bai splika mas i mas detayá. I mi ta kere tambe ku mester bini un ku Rijksministerraad mester bisa ku no tin problema pa nos kompartí e proposishon aki ku nos Parlamento. Pasobra si e tabata un decent proposal, no tin problema pa ta transparente. Pasobra ta acto di bon gobernacion pa bo ta transparente. Anto si bo no ta, ta pasobra bo sa cu e cosnan cu ta aki den no por. Simplemente nan no por. Ami ta hopi kla, e ta kòrda mi West Indische Compagnie, paso ta einan tabata tin un bòdi segun lei hulandes ku tabata goberná nos islanan. I ami no por bai atras asina den e emansipashon ku mi tata i mama a kana den bario lucha huntu ku dòktor ku awe nos ni sikiera un statut ku tin su trèknan kolonial, pero at least e ta un paso dilanti. Un paso patras Mi no por hasi. Esei ta mi posishon hopi, hopi kla pa niun hende no duda riba dje. Mi ke bisa tambe, anto den e dianan aki nos mester ban desifrá e kosnan tambe, ku ta hasi manera e gobièrnu aki no hasi nada. Ami ke just bisa algu di mi portefeuille pasobra mi ta kere ku mi koleganan mes poko poko por ban splika e medidanan ku nan mes a tuma den nan kartera. Paso ora m'a bira minister Miami ku un hospital ku Berenschot i Sona tabata den guera ku otro i tur hende por kòrda e sentrale komesi kon mahos e kos ei tabata ta. Anto tur hende por kòrda ku e belganan a traha un rapòrt dje tempu i ku a bisa ku e hospital ta bisa bira dos bia mas karu i por yama Sona puntr'é ku a bisa ku e hospital ta bira 40% mas karu Ora ku move for di Amstel bai otro banda. Wèl no ta poko kos ami tin ku soportá i karga pa un maneho ku a buska pa independisá nos mes i ku a wòrdu kibrá na kaminda, anto awor nos ta mira ku no ta e hospital so, pero henter e pais ke kue, anto debí na kiko? Debí na Covid, ku ta un desaster mundial, ta kompará nos ku Italia i Spaña. Awor mi ke sa ku ta bai goberná Italia ku Spaña for di un bòdi hulandes na Den Haag ku minister di asuntunan di interior ta nombra tres hende pa determiná kiko ta sosodé na Spaña ku Italia. Si bo ke kompará mi ku Spaña i Italia, duna mi mesun tantu probecho ku Italia i Spaña tin. Anto no bai bèk West Indische Compagnie. Ora mi papia di hospital, anto despues lo mi bin bèk riba dje, ami a bisa, pasobra kada bes ta bisa ku nos ta tuma medidanan ku ta mishi ku hende pober, nos no ta tuma medida ku ta mishi ku hende ku hopi sèn. Ora nos tuma un medida ku e NV-nan ta entregá te na 130% di Minister President i primariamente a pone un aña di periodo di traspaso, awor Hulanda ta papia di dos. Ke pa nos tuma medidanan ku den e lei ku nan ke bin kuné, nan ke bin ku e lei pa seis aña. Ke men bo ke pa ami tuma medida den un par di luna ku abo ke tuma seis aña pa bo tum'é. Awor ta dikon tin diferensha entre nos den nos pensamentu òf pakiko abo mester mas tempu pa por tuma e medidanan drakóniko ku bo ta proponé, anto ami si mester tuma nan den seis luna. Anto mi ke. rekordá tur hende ku mi a ninga di subi prima di SVB pa paga e hospital, pasobra netamente mi no ke mishi ku e entradanan mas abou. Anto p'e motibu ei a tuma medida den sektor di salú, sektor di manda hende afó, baha entradanan di spesialistanan, laboratorio, manera ku ta preskribí remedi, edat pa ku e leinan di e kontraktonan ku tini, pone un productieplafond pa e spesialistanan i tur spesialista nobo mester bai den servisio di hospital. Ke men tur e medidanan ku ta proponé den e dokumentashon aki pa ku zòrg, nan keda tumá kaba. Nan ta tuma tur e dekretonan aki ta publiká. Ke men ami, mi ta duna e ehèmpel, pasobra tin hende por ta no ta komprondé e relashon. E relashon ta ku ta hasi komo si fuera nos no ta tuma de medida, ku nos tur ta buf, siendo ku Remkes den Tweede Kamer a fòrsa kontra e konsenso, artíkulo 57 di Rijkswet Politie, pa e fòrsa Recherche Samenwerkingsteam aden, ta konsistí di kasi Europeo Hulandes so, e Ministerio Públiko ku nos tin tambe ta kompartí ku un Prokurador General na kabes, anto nos tin un Gemeenschappelijk Hof van Justitie ku tambe ta huntu. Bosnan ke bisa mi ku niun di tres no ta funshoná? Anto e tipo di kosnan aki ta wòrdu kreá pa duna un impreshon ku na Kòrsou nos no por nada. Anto e no ta korekto. Si nos ban bèk den último dies aña ku ta pretendé ku nada no a sosodé, ami lo bisa entrevistá un eks minister Jardim ta kua ta e medidanan ku el a tuma. Bai bèk sistemátikamente anto wak kon a subi por ehemplo edat di penshun na 65 aña ku tur e problemanan ku el a generá. Ke men nos a tuma, awor ku mi ta bai over di periodo, mi ta papia 3 aña so, mi por papia di 3 aña so, mi a indiká, por ehemplo, den salú a tuma 14% na medida struktural pa baha gastu den salubridat, pero ku bo bai bèk anto bo wak mas medidanan ku a keda tumá, anto bo ta mira ku e kos no ta real. Tur pais na mundu tin ku tuma medida ora ku kos no ta bo entradanan ta baha, bo tin ku tuma medida, manehá bo situashon, bo por slèk e medida despues, pero pa den un krísis di corona, ku mundialmente tur kaminda ta pèrdè trabou, bin ku eksigensianan ku ta kontra di lei. Mi no mag disidí pa mi konstitushon, mi ta invitá, tin un par hende ku gusta lesa lei aki den, mi ta invitá bo tuma nota di nos konstitushon, for di preámbulo ta bisa ku bo no por kambia e derecho di outodeterminashon ta di e pueblo. Nos no por disidí riba su derecho di outodeterminashon den un firma un djaweps entre un djamars ata djaluna ku bo un stuk ku djamars. Nos no por disidí konforme konstitushon di no puntra Raad van Advies. Un konseho, pues artíkulo ta bisa wordt gevraagd. Ke men ta imperativo. Nos no por disidí di kita outoridat i poder di body demokrátiko parlamento sin sikiera papia ku parlamento anto pone riba stuk Curaçao, Curaçao, maar ke vertrouwelijk pa nos niun por bisa nada di dje, anto esei sigur ku no ta bai. Ami ke lag'é einan, pero mi ke pa ta duidelijk ku tantu riba kontenido ku no ta klòp i ku de dianan aki mi ta willing pa sinta splika di kon mi no ta haña ku e kontenido ta klòp na plaka chikí, ni proseso e kos aki no ta klòp i bo no por ke usa un situashon di krísis di likides pa bo goberná Italia, pa bo goberná Spaña, ku bo ta kompará nos kuné, anto bisa gewoon, si ta mesun partnernan ta, awel respetá e pais aki, meskos ku ta respetá Spaña i meskos ku ta respetá Italia, pasobra loke ta pone aki den simplemente no por. Danki Minister Camelia Römer y nos ta bay pa e ronda di pregunta. Mi ke corda nos miembronan di prensa cu nos ta hopi awe. Nos tin nuebe miembro di prensa aki nanan. Por lo tanto, tene cuenta cu otro, no haciele mucho largo, tenele conciso, haci uso di microfono, haci bo pregunta directo, menciona ta na ken, anto laga nos pone aki no haciele mucho largo. Prome pregunta ta bay pa Joanna Costa Gomez. Joanna. Danki, señor Figueroa. Bon tardi. Mi pregunta, primeramente na prome minister. Lamentabel cu minister Gijsbertha no t'ey, pasobra tin tiki di haber tambe cu e cifranan di pais. Un rato pa nos bay riba e opcion 1 cu claramente gobierno a scoge p'e. Kico ta e, laga nos bisa, nos tin cuantifica caba e montante di cen cu nos tin mester, mirando e espacio di tempo awor aki cu ya nos ta yegando fin di juli. Dus e ora e inseguridad ta lanta den comunidad, bon, con ta bay financia tur loke tin cu financia? Dus, con nos ta ban financia esaki? Anto nos tin un idea mas o menos cuanto cen ta trata di dje, si nos mes kier haci awor aki? Bon, laat bisa e liquiditeitsprognose pa e siguiente 3 lunanan, locual nos a manda pa CFT, ta 335, 354 miyon florin, di cual un parti ta pa liquiditeitssteun, esey ta mas o menos 152 miyon florin, y sobra lo a bay pa e, laat bisa, e loonsteun, NOW-regeling, etc., etc. Y CFT a duna un conseho a base di liquidez cu tin ainda, cu no a wordo verstrekt, cu nan lo a propone e ori pa e siguiente 3 lunanan, Hulanda duna un steun di 105 miyon florin. Esey ta pa e 3 lunanan, pero naturalmente, si nos ta papiando di un plan B, caminda cu si Hulanda keda para riba su punto, cu si nos no bay di acuerdo cu e proposicionnan cu el a pone mara na e siguiente tranchenan, pasobra ta papia di tres tranche, pero tambe un di cuater tranche, pa mi djis cu un ehempel, entre e Rijkswet aki y tambe e, y vooral e landenpakket, el a bisa cu e ke pa nos stem in pa djabierne, nos tin cu bay di acuerdo cu un overeenkomst di 7 aña pa uitvoering di e landenpakket, anto despues por acerca parlamento y a condiciona e ora e aprobacion breed di parlamento pa 5 di september, cu esaki lo conta pa e vierde tranche. Ke men di casi bo por bisa un proceso al revés, caminda gobierno ta bay di acuerdo cu un ley, cambio di ley fundamental, cu ta mishi cu nos structura estatal y pa despues parlamento aproba esaki. Pero berdad, nos tin cu bay haci un prognose mucho mas profundo y tambe tene cuenta con ta financia esaki. Djis pa mi cue algun ehempel, ta asina cu for ora cu nos a wordo confronta cu e situacion di COVID-19 aki, nos minister di Finansa a acerca parlamento pa pidi pa a lo menos nos por fia localmente na institutonan financiero 100 miyon florin. Esaki nos a manda den un carta tambe pa Premier Rutte, pa Rijksministerraad conforme nos ley di Rijkswet Financieel Toezicht. RFT, Consejo di Minister di Reino, duna aprobacion pa e fianza local aki, cu nos institutonan financiero tabata prepara pa haci na su propio gobierno. Nunca nos no a contesta p'esaki. Ke men, nos ta mara na un Rijkswet Financieel Toezicht caminda nos mester aprobacion di e mesun Consejo di Minister di Reino pa por fia hasta na banconan local. Es mas, como nos ta parti di Reino, so ta interesante discusion di Italia cu Spaña ey, cu por cierto, nan tin otro nacionalidad, un otro pais, di un constelacion di Union Europeo, pero nos tur ta hulandes. Nos ta parti di Reino, nos ta parti di un staatsbestel, y manera m'a splica esaki poco dia ey. Ora hasta ministernan di Hulanda bay sinta den Nacionnan Uni, e bordje ta bisa Koninkrijk der Nederlanden of Kingdom of the Netherlands, cu ta cuater pais. Ke men no por compara nos cu Spaña, cu Italia, cu ta otro paisnan. Pero, e hecho cu nos ta parti di Reino ta significa cu nos no por bay bati na porta di un IMF, un World Bank, un IDB, so nan ta bisa, bon, abo ta donor nation, den Reino boso mester yuda otro. Cu ta cuadra cu nos statuut tambe. Pues, einan nos tin nos desafionan, pero sin embargo, mi ta kere cu a base di nos prognósticonan, nos mester bay usa nos creatividad como gobierno, entidad di gobierno, pero tambe sector priva, si den escenario ey, esa nos scoge. pa nos tuma nos propio destino den nos propio man, sin intervenshon i bo por bisa maneho, proyektonan i intervenshonnan ku ta wòrdu diktá dor di Den Haag, anto e ora ei nos mester wak kon nos por sobrebibí pero tambe herstel a base di nos propio inovashon, kreatividat i e bo bisa nos ondernemingskracht. E ta nifiká si ku kisas bo por bo por realisá bo ahustenan mas den un temporada mas kort mas largu, pero sinembargo bo tin si bo propio destino den bo man òf bo ta bas den bo kas. Ta un desishon fundamental ku nos tin ku hasi, pero e ehersisionan ei nos a kuminsá hasi el esei internamente, kiko ta nifiká i kiko ta e posibilidatnan pa nos por finansiá un ke otro i ta kosnan hopi práktiko, manera drechamentu di skol, Financiamento di bisa e parti cu mester completa na desaroyo na Rifgebied, pa nombra dos ehempel cu ta infrastructura cu ta importante pa hotelnan y hospital y e mangrovepark cu tin cu bini. Y djis pa mustra locual Steven ta trece dilanti tambe, sorry, Minister Martina. E cos aki ta basta tempo den preparacion. Na varios ocasion nos a bisa Hulanda tende nos ke sinta hunto pa traha riba un, laga nos yam'é un Marshall Plan, un structurele langere termijn herstel en opbouwprogramma. Caminda nos a pidi pa nos expertonan sinti cu nan expertonan, m'a pidi hasta pa usa institutonan den Reino, manera nos CERSnan y tambe Centraal Planbureau y ministerionan di Hulanda. Na varios ocasion no a bin contesta. Hasta e 30 miyon cu nos a merece a base di e Groeiakkoord cu mester a bay pa inversion den economia, infrastructura, bibienda, desaroyo social y tambe drechamento di scol, 10 miyon, Ku Voortgangscommissie a bisa ku nos a kumpli ku e exigencianan mará na promé tranche, a keda tene esei atras. Te ku dia di awe esei no yega. Ke men di, bo ta mira ku ta tin un strategia. I awor aki ta pidi pa stem in pa nos sali for di Groeiakkoord. E 30 miyon ei a base di advies di CFT ta e koe tin wòrdu meegenomen den un vierde tranche, osea den e entiteit ku ta na kaminda. I pa mi ta mas habrí, pasobra komo minister di enseñansa mi a papia ku mi kolega Van Engelshoven, nos a papia over di traha na un manera mas intensivo pa asina ei nos tin mihó kalidat di enseñansa. I ta un bon gesprek. Pero tur kos tabata pendiente desishon di 3 di yüli, ku awor ke bira 10 di yüli. Ke men di tur kos ta bai ta den e entiteit di Rijkswet nobo ei, inkluso manera ta deskribí tambe ku lo bini tur sorto di doorlichting den sektor finansiero, sektor di salubridat, sektor sosial, parti di bo bisa nos penshunnan, sosiale fondsen i tambe di enseñansa. Ku Hulanda ta bai hasi doorlichting Den nos pais pa e prescribí su maneho. Ta kosnan ku nos tin ku para ketu na dje. Mi sa ku e kontesta ta ta poko largu pero mi kier a duna poko konteksto na e dos opshonnan ku tin riba mesa. Joanne da Costa Gomez. Sí, Minister. E largu ke men a bisa hopi kos tambe ku ta meresé un pregunta. Na ta asina hopi laga mi bai un rato trobe riba e parti di sèn. Minister ta bisa ta un cuestion que men pa nos redunda e ora ey gobierno a tuma su posicion caba cu no ta bay acepta e alternativa ainda ta ta haciendo calculacionnan pa mira con ta bay atende y financia localmente pasobra minister ta papia Sí, asina laat mi hopi. clarifica, en todo caso nos no por stem in cu e condicionnan aki pa djebierne proximo. Ok. Locual nos a bisa cu nos ta pidi mas consehonan, nos ta bay delibera, studia e proposicion ariba mesa mas profundo. Nos ke aserká Parlamento, stakeholdersnan komo debe ser. Ke men di i p'esei mi a menshoná tambe ku e pensamentu di un langdurige samenwerking, e pensamentu di bini ku un struktura pa finansiamentu, e tin mérito. Asta nos a konosé den pasado, por ehèmpel, USONA, ku ta un fundashon den kua tambe sèn di ontwikkelingssamenwerking tabata bai i tabata finansiá entre otro desaroyo den enseñansa, desaroyo ekonómiko, bestuurlijke versterking. Ta kosnan ku nos a konosé kaba. Ku nos tin chèns awoki pa mehorá. Anto manera nos a bin ta hasi tambe komo gobièrnu, nos ta keda inbertí den e relashon ku Reino. Nos ta keda ga e gesprek an i si tin erpaktura pa bèrdat nos kana e kaminda aki korekto, studia e kosnan huntu i bini ku algu ku nos ta tin input riba dje i nos por karga i nos por splika ante pueblo dikon e ta benefisiá dor di esaki, Si apertura t'ei t'ei, nos lo dun'é chèns sigur. Pero stem in despues di kuater dia, esei sí nos no por bai di akuerdo kuné. Joanne. Pa mi por duna mi otro koleganan tambe chèns, mi ta redondá un pregunta un ratu ku dos aspekto. Ke men e ora ei di otro banda awor aki bo san ke pasa den e parti di konsulta, esei por tuma su tempu. Dus e ora ei pa bin bèk na mi pregunta inisial, ki espasio di tempu tin pa hasi esei mirando ku Sèn no ta drentando di impuesto tambe manera nos por a komprondé manera mester ta, dus no tin sèn pa por paga ambtenaar etcetera. Anto dus ki espasio di tempu tin pa esei? Anto ta konsiderá e ora ei bai na pueblo tambe pa pueblo disidí, por ehèmpel un referèndum lié ta un kos ku bo ta tende hopi hende ta papiando awor aki ku de gemeenschap wilt instemmen of niet ook. Ta konsiderá esei of no? Bon, en todo kaso mester bai representashon di pueblo ku ta parlamento, mester iba konsulta segun nos ku stakeholdersnan. Referendum atrobe ta ayera nos haña e pakete aki, ta algu hopi mas amplio for no i tambe ta tuma tempu pa bo prepará. Un referendum tampoko no ta tuma lugá den kuater dia, pero ta opshonnan ku nos tin i awor aki nos ke tuma tempu pa nos Bo bisa konsiderá tur opshon ku nos tin na nos alkanse pa nos hiba e diskushon aki den e plataformanan kaminda esaki mester tuma lugá. Den ki espasio di tempu nos tin promé ku sèn a kaba Parti anto tin sèn finansiero pa paga esei antenaar? simplemente mi no ke mi no por kontestá awor aki. Esei nos mester hasi un bon análisis di dje i nos a deliberá resientemente tambe den Konseho di Minister di Reino kamin di Minister di Kòrsou kaminda nos a kuminsá tuma pasonan pa wak e alternativa aki. Dus tin sèn pa paga ambtenaar fin di yüli? Tin sèn pa paga ambtenaar, pero un kos si, manera nos a bin ta bisa, si nos no sakrifiká, si ambtenaarnan tampoko no adaptá i bai di akuerdo pa redusí bo bisa nan arbeidsvoorwaarden, anto e ora ei E pregunta ta pa kon largu nos por keda paga salaris. Danki minister. E siguiente pregunta ta bai pa señor Erwin Rafaela. Si, di mi parti tambe bon tardi. Mi a skucha ku hopi atenshon tur loke a bin padilanti. Nan ta zona mesun kos. Pero tin falta un palabra ku mi no tende niun minister a bisa ainda i mi ta mi ta lag'é abri na esun ku ke kontestá. For di lokual ku a bin padilanti Ku nos ku mi bisa rekolonisacion e kos aki ta. Mi ta mi ta pens'é robes, sa ken ta bay kontestá mi? Na West Indische Compagnie, toch? Pero e palabra rekolonisacion mi no tende so. Ta rekolonisacion ta West Indische Compagnie, un kompania privá hulandes ku a permit pa usa islanan komo wingewest, anto e tabata goberná nan e ora ei. Ke men si nos bai bek ta rekolonisashon ta riba mesa. Ok. Bon, manera mi a bisa, ta p'esei mi a purba di pinta e konteksto mas amplio di e proseso di emansipashon di e pueblo aki, ku lokual tin riba mesa, en todo kaso mi ta konsider'é un U-turn bai bek den pasado. Korekto, rekolonisashon moderno. Ok. E ora ei, e ora mi mi siguiente pregunta ta, Kon nos ta ban hasi den e Kòrsou sumamente dividí ku nos bibando i e koe no ta falta di polítiko so, pero ta falta tambe di prensa, hand in eigen boezem, so tin hopi kosnan ku nos tambe a hasi robes den esei. Bo stan a pensa kaba kon ta ban hasi den e situashon aki pa pa nos ta di riba un liña, pa aki rato nos mes ta kuminsá bringa ku otro. Na mi pregunta ta? A mi ta duna Bon, si mi tin mag di kuminsá kontestá. Si. Bon, na promé lugá, kon nos ta ban hasi esei ta informá e pueblo, anto komprondé kiko ta pasando. Nos a pasa dor di un krísis. Ekonomia ta na suela. Kiko ta e prioridat di mas grandi? Rekuperá bo ekonomia, sòr pa mantené kupo di trabou anto krea hopi mas kupo di trabou di tur esnan ku a pèrdè trabou. Kiko ta pasando na e momentunan aki? Anto pa hasi esei bo mester di kapital, sèn, bo tin ki inyektá kapital. Rònt mundu ta hasi esei, e plan ku a krea atenshon internashonal yama Marshall Plan. E prinsipionan ei ta, ora bo ta den krísis bo tin ki inbertí. Kiko ta pasa den nos kaso? Ta bin sèn si, pero ku kondishon. Ke resultado ta? Nos ku nos ta bringa. Nos ku nos ta pleita, manifestashon kontra di 12.5%, e bandanan ta kima pais, e bandanan otro ta lanta. Nos ku nos ta bringa, anto nos no ta konsentrá di unda e problema ta bin. Òf ta kiko ta e kos ku ta pone nos ku nos pleita? Kiko ta e e kos mas grandi? Anto laga mi pinta bo e senario. Pasobra e manera ku ta trata nos ta un manera sinofono. Si bo no bai djakuerdo, sèn un ta bin. Ban bisa e sèn no ta bin, kiko ta bai pasa? Bon pa paga salario, confusion, nos cu nos ta bay bringa mucho mas tanto, mucho mas agresivo, yo sa cu nos ta bay kema mas lugar, e pais no ta manejabel mas, Algemene Maatregel van Rijksbestuur. Anto bo no mester e ley ey, bo ta usa Algemene Maatregel van Rijksbestuur anto bo tin control anto bo ta haci y deshaci manera bo ke. Te scenario ey ta mustra ku nos ta bayendo. Anto si pueblo di Kòrsou no komprondé esei, nos ta bai kai den e senario ei tambe. Pero ta esei nos ke? Ta p'esei nos responsabilidat ta informá pueblo di Kòrsou kiko ta pasando realmente. Dor ku nos no por krea unidat di pensamentu, dor ku nos no por forma un bloke, p'esei nos ta swak. Pasobra nos ku nos ta bringa otro, kaminda e problema fundamental ta dikon ta bin ku sierto kondishon, ta e kondishonnan ei ta prioridat na e momentonan aki, kaminda mi tin ki reskatá un ekonomia. Anto garantisá kuponan di trabou, sòr pa empresarionan no tumba pa garantisá e kuponan di trabou. No ta esei ta prioridat na e momentonan aki? Anto rei mi ta bisa nos responsabilidat ta informá, pero tambe splika, duna e opshon ku nos a skohe, mustra direkshon i purba konvensé mas tantu hende ku ta posibel pa hala mara duru. Pasobra e konfrontashon ku ta bai bin lo no ta fásil, pero den pasado ta tin hopi konfrontashon kaba ku nos a vense, anto einan nos ta komo Kòrsou den e desishonnan fundamental ku nos tin ki tuma pa bai dilanti. Den e shete añanan ku ta bin, nos a bisa Ku di un manera of otro bai di akuerdo ku Hulanda. Ku no ku bo ta spera, mi ta siña tòl. Pero imaginá bo, den e shete aña i tempu ei no, kon nos tin imaginá nos e gobernashon? Ke ta Hulanda ta goberná kinanan òf ta tin un pariente ka nan bin yuda nan? Kon kon e kos ta lo bai sinta den otro? Mas splika mi, mi tin gana di sa e pidi. Den e shete añanan ei, E agenda pa locual ta maneho, hervormingen, proyecto, inversionnan, etc. Ta wordo determina door di Minister di Koninkrijksrelaties y un ZBO riba distancia di Gobierno, sigur nos Gobierno y nos Parlamento cu no ta responsabilisa akinan. Esey ta un. Di dos, y den ley e Minister por duna hasta aanwijzing Kua maneho, kua proyekto, ki ora ta start, ki ora ta stop. Esaki ta sosodé fo'i Den Haag. I e parti ku nos ke komprendé mas mihó, so nan ta bisa tambe ku e reformanan aki mester wòrdu finansiá for di presupuestonan dje pais si. Dus, mi ta konkluí e ora ku no ta regalo, no ta ontwikkelingssamenwerking, pero ta un finansiamentu via di fiansanan, debe ku ta bini riba e pueblo aki i generashonnan ku ta bini, ku desishonnan ku ta wòrdu tumá no pa e parlamento elegí pa e pueblo aki ku tin e budgetrecht i tampoko pa e gobièrnu di e pais, pero pa un minister ku tres miembro sintá den un ZBO pa shete aña. Asina nos tin ku wak e ke men di si nos ta papiando di outodeterminashon, si nos ta papiando di e derechi pa goberná bo mes, Duna bo mes kontenido na bo desaroyo riba tur tereno, for di finansiero te ku enseñansa kultural, for di Den Haag i di lokual nos a mira den nos eksperensha ku no ta komprendé e konteksto lokal i lokual ta biba den e pais aki. I ta p'esei nos a bisa ku esaki ta un desishon hopi fundamental ku nos tin ku bai tuma, ki direkshon, ki ta siguiente fase di desaroyo i emansipashon di e pueblo aki, di nos yunan. I ami i e gobièrnu aki sigur no ta kla pa komprometé ni e siguiente gobernashon, ni siguiente generashonnan ku e desishon aki den kuater dia. Danki, Premier Rhuggenaath. Siguiente pregunta, señor Dick Drayer. Ja, de persoon Holandes ta waak hunto ku nos. Mi ta hasi mi pregunta na Holandes. Dan ga je gang, ja. Ja, Curaçao die vroeg onder andere steun omdat het zelf de middelen niet heeft om deze crisis op deze manier te bestrijden. Die middelen heeft u ook niet na uw beslissing die u nu aan ons heeft meegedeeld. Mijn vraag is, kunt u een schets geven, premier, over het risico dat de bevolking van Curaçao loopt met uw beslissing nu? Ik kan het niet, nog niet geven in de cijfers. Dat zijn we nog aan het analyseren. Ik heb wel net de liquiditeitsbehoefte van de volgende 3 maanden, ongeveer 334 miljoen gulden. Het is wel zo, laat me het zo zeggen, dat als wij nee zeggen en met het niet instemmen aanstaande vrijdag en misschien daarna dat Nederland zegt: oké, dan geen geld, betekent dat we het zelf moeten doen. En dat komt met eigen verantwoordelijkheid, maar het komt ook met ja, het dragen van de consequenties. Onder andere dat voor een overbruggingsperiode wij niet genoeg over genoeg middelen, liquide middelen zullen bezitten. It will mean sacrifice. Welke offers? Ja, nu gaan we speculeren, maar ik bedoel, het gaat om een economie waarin wij bepaalde investeringen. Laat me één concreet voorbeeld geven. Scholen die we nu moeten upgraden en digital ready maken om te vernieuwen, 10 miljoen gulden dat wij eigenlijk al moesten krijgen, gebaseerd op groeiakkoord, hebben we niet. En we hebben het geld niet op onze kapitaaldienst en we hebben niet de manieren om nu belastingen te innen. Heel belangrijke ontwikkeling hier, want het was een pilot om te laten zien, gebaseerd op onze groeistrategie, gebiedsontwikkeling. We hebben het nieuw hospitaal, één hotel die nu soft opening heeft gehad, een andere waarvan de constructie begint. Maar je hebt daar ook een vernieuwing in de infrastructuur, afwatering enzovoort. En de mangrovenpark, want we willen een gebalanceerde ontwikkeling waar we ook onze biodiversiteit beschermen. Daarvoor hebben we het geld niet meer. Niet eens voor directievoering. Omdat wij vanwege de COVID-crisis onze begroting flink moesten inkorten. Zowel kapitaaldienst als gewone dienst. Dus dat betekent dat we andere manieren moeten vinden om het te financieren. Middels PPP-constructies, misschien sommige overheidsentiteiten kunnen bond issues doen. Dus het betekent dat we dan misschien sneller uit de crisis komen qua economische ontwikkeling, werkgelegenheid enzovoorts. Dan nog, als we daarvoor kiezen, hebben we onze eigen heft in handen. Het gaat voornamelijk over economie, dit hè, uiteindelijk. Wat komt er in de portemonnee van mensen terecht? Minister Martina, overziet u de gevolgen van deze beslissing, economisch gezien? En kunt u een schets daarvan geven? Ja, omdat wij een analyse hebben gemaakt naar in wezen wat aan noodfonds benodigd is, maar straks ook andere instrumentaria dat benodigd is om deze economie te stimuleren. Dus we hebben daar inzicht in en daar moet je dus instrumenten voor creëren. En als u een orde van grootte wilt, met betrekking tot dus even zonder liquiditeitssteun, is er nog zo'n 100 miljoen nodig voor de noodfonds voor de komende 3 maanden. En hebben we ook, zeg maar, als wij denken in termen van garantie, garantie-instrumentaria. Afgerond naar boven hebben we een garantie-instrumentaria nodig van een kleine 500 miljoen. Op basis daarvan kunnen we het bedrijfsleven flink stimuleren in termen van overbruggingskredieten om het bedrijfsleven te stutten. En een garantie-instrumentarium moet je als volgt interpreteren. De schadeclaim is bijvoorbeeld in Nederland 4%. Dus van die 500 miljoen betaal je uiteindelijk 4%. Laten we Curaçao nemen met een hoger risicoprofiel en het op 10% stellen. Dus dat betekent dat je 500 miljoen als garantie geeft, waarbij heel veel ontwikkeling kan plaatsvinden. Maar de schadeclaim is maar 10%, dus uiteindelijk raakt het de begroting voor 50 miljoen. Dat is het instrumentarium wat wij in gedachten hebben om het bedrijfsleven hier te stutten en te laten groeien. Dus we hebben daar inzicht in, we weten de orde van grootte en we denken dat we daar goede instrumenten voor kunnen creëren om onze economie weer nieuw leven in te blazen. Nog een vraag, Dick? Ja? Een laatste vraag. Ja, en de relatie in het Koninkrijk staat onder spanning. Dat is een understatement misschien. Is dit ook een moment om opnieuw te gaan reflecteren op die relatie en stappen daarin te zetten? En welke opties heeft u dan voor ogen? Dat is een hele goede vraag. Inderdaad hebben we niet onze beste momenten. En wat wij naar voren hebben gebracht, in ieder geval wat nu gebeurt en de houding van Nederland ten opzichte van de landen. Zeker de afgelopen tranche, waar het voorwaarden die niet geanalyseerd is, niet doorgerekend zijn, inclusief de impact op onze economie, maar ook bijvoorbeeld aantrekkelijkheid van banen in de zorg of in onderwijs. Niet doordacht, opgelegd, zonder inspraak, dat is niet een waarde partner in het Koninkrijk. Wij geloven in het Koninkrijk, wij geloven in ons statuut, wij geloven in samenwerking, wij geloven ook dat het nodig is, maar het moet gebaseerd zijn op een gelijkwaardigheid en op een visie van hoe helpt de grotere partner die meer, laat zeggen, bestuurskracht en of uitvoeringskracht heeft, de andere landen helpen, en Curaçao, bijna 10 jaar land, helpen om te komen tot welzijn, zelfredzaamheid, het dragen van onze eigen verantwoordelijkheid binnen onze autonomie. En dat gesprek hebben we niet. Dus we hebben wel gesprekken, wij blijven het opzoeken. Vandaar dat ik ook heb gezegd van vrijdag is het in ieder geval nee, wij kunnen niet instemmen hiervoor. Maar als er willingness is binnen het Koninkrijk om te praten van hoe kunnen we toch die duurzame samenwerking invullen, zijn we zeker bereid voor. Dat hebben we ook gedaan. En nogmaals, zoals u weet, hervormingen zijn we al lang mee bezig. We hebben een groeistrategie sinds november 2018. We hebben akkoorden met Nederland gesloten. En natuurlijk, de uitvoering moet beter. Maar laten we elkaar goed begrijpen. Uitvoering van een groeiakkoord midden in een crisis met dezelfde handjevol mensen, zonder geld, is bijna onmogelijk. Niet? Dat begrijpen wij niet. Weet u dat? Pardon? Nee, dat weet ik niet. Maar konden ze dat maar vertellen? Want hoe wilt u noemen het feit dat je een rijkswet maakt waar wij niet bij betrokken zijn? Het woord wat wij kunnen gebruiken is, dat is niet behoorlijk. Zo ga je niet met elkaar om. Dat zijn geen partners. Partners betekent dat je gezamenlijk zaken oppakt en tot structuren komt die voor partijen werken. Wat hier wordt gezegd is, wij hebben dit gemaakt en jij moet er maar akkoord gaan, teken bij het kruisje. En dat is niet de manier waarop ik denk dat je een duurzame relatie gaat opbouwen in het Koninkrijk. Dus vandaar dat wij ook zeggen, wij kunnen komende vrijdag niet tekenen bij het kruisje. Dick, weet je, soms eet je iets en of je vraagt van, how does it taste? Tastes like chicken? This tastes like chicken. It tastes like Nederland heeft een agenda voor overname en controle over het bestuur van de landen. Ze hebben het gedaan met de BES, en dat kan. En nu hebben ze een formule gevonden om het te doen met autonome landen binnen het Koninkrijk. En volgens ons is dat niet in de geest van ons statuut, is niet in de geest van toen het statuut was van oké, eindelijk kan je uit volwaardige landen die hun eigen verantwoordelijkheid dragen, op eigen kracht, daar willen we naartoe. Dus Minister Kamerhe wil ook even Ai, sorry, ergens sorry. zo zien. Sorry. Ja, kijk, ik ken de agenda niet. Ik denk dat de minister-president gelijk heeft. Dat analyseer ik uit wat ik zie. Maar niet dat ik een mededeling heb gehad of een stuk heb gezien. Dat is gewoon een analyse. Waar het mij om gaat, gaat om de mens. Daarom bijvoorbeeld in de zorg hebben wij bestuurlijk gesproken over samenwerking tussen de ziekenhuizen. En we zijn er niet uitgekomen na maanden praten, omdat op het laatste moment Nederland doorzettingsmacht wil met de best ziekenhuizen op dat grote ziekenhuis van Curaçao. En dat kan natuurlijk niet, dat kan ik niet verantwoorden. Maar wat wij wel doen, wij gaan op ziekenhuisniveau gewoon door met de samenwerking. Want het is natuurlijk goed voor Curaçao, voor Aruba, voor Sint Maarten, voor de BES, om op dat niveau samen te werken. En eigenlijk, men wil het niet zien dat er op Curaçao al een reeks maatregelen zijn genomen die zij willen dat we nemen, maar we hebben ze al genomen. De reden waarom dus het ziekenhuis op Curaçao, tot de grote verbazing van iedereen, geen liquiditeitssteun nodig had. Omdat die maatregelen al genomen zijn en in implementatie. Dus dat geeft je een andere positie van gelijkwaardigheid en bespreking. Dus wat wij nu bijvoorbeeld in de zorg gaan doen, is doorgaan met de samenwerking. Het liefst doorgaan ook met de samenwerking met Erasmus. Dus ik denk dat we heel goed moeten scheiden tussen wat het Nederlands bestuur doet en de samenwerkingen bijvoorbeeld op economisch terrein, samenwerkingen in de zorg, die moeten gewoon doorlopen. Want als je samenwerkt met een Erasmus, als je cliënten krijgt als ziekenhuis uit de BES, uit Sint Maarten, het maakt alleen maar je eigen business case nog gezonder. Dus ik wil dat onderscheid maken en de agenda is, denk ik, ik moet ook als mijn collega's zeggen, ik denk het, wat minister-president heeft geanalyseerd, maar ik zou het willen zien ergens. Wat is de echte bedoeling? Dank u, señora Camelia. Sorry Dick, we moeten verder. Señor Cooper, por favor. Mientras mi ta ripití bo frase, nos ta bai tuma nos propio destino den nos mes man. Awor si m'a spanta, mientras. Paso eifonan tin mas o menos 30.000 hende ta kome for di voedselbank. Segun mi kálkulonan humaya tin mas o menos un desempleo di 40.000 por, di 40%. Bo no ta iresponsabel pa awor aki den e konferensia di prensa aki emoshonalmente bo grita ku nos ta bai hasié nos mes? Paso bo no tin un plan. Niun hende no tin un plan. Awor, mi sa ku e ta ferfelu pa bosnan tur, pero pa bisa nos ta bai tuma nos propio destino den nos mes man den e situashon ku Kòrsou ta awor aki, ku nos no tabata nunka, bo no ta haña, bo no ta haña iresponsabel? Men Pres, mi ke bo nam un kontesta honesto, bo no ta haña ta iresponsabel pa bo bisa e kos ei awor aki? Danki, señor Cooper. Mi kontesta honesto na promé lugá ta ku mi ta piano di emoshon. Mi a papia di opshon. Mi a papia di desishonnan fundamental ku nos gobièrnu no ta ya responsabel pa tuma den kuater dia basá riba lokual tin riba mesa. Lokual nos a pruba ilustrá si ta kiko e konsekuenshanan ta di e dos opshonnan ei i pa e motibu ei mes tambe ku bo no por take it lightly. No ta un kos ku sin mas bo ta bisa, wèl, bo sa kiko, ami si ta haña ku Lando no tin nada bisa mi, mi ta bisa nò. Anto laga e pueblo subri e e konsekuenshanan. Keme mi ta di akuerdo ku bo, Yves Cooper, ku nos mester tuma un desishon responsabel. I ta p'esei mester mas tempu, i ta p'esei mester pidi konsehonan, i ta p'esei mester wak e plan finansiero, i ta p'esei mester wak kon pa realisá e plan ekonómiko i e parti di finansiamentu ku Steven Martina a traha riba dje. Pasobra al final di dia nos ta responsabilisá na e pueblo aki i nos tin wak bienestar di e pueblo aki. I p'esei mi a menshoná tambe ku tin elementonan den e proposishon di Hulanda ku ta bon. Nos ta di akuerdo ku hervorming. Acelerá, a base di nos mes programanan den kolaborashon. Nos mester di finansiamentu, I kid you not, pero no di un forma ku bo tin ku fia, responsabilisá i bo tin absolutamente nada di bisa riba kita pas kesen ei. Pues, ta un krusada ku nos ta pará riba dje i netamente lokual nos ta pidiendo ta e espasio i tambe diálogo. Den Reino si tin espasio pa esei, pa nos tuma e mihó desishon pa e pueblo aki. No ta emoshon, simplemente nos a mustra riba alternativanan ku tin i e desishon ei ta un desishon, atrobe a menshoná awor, e derecho di outodeterminashon ta e pueblo aki ta tum'é. I si asta mester entregá outonomia na bienestar dje pueblo aki, un tambe ta tum'é. Ta pueblo di Kòrsou tin e derecho pa tuma e desishon ei. Esei ta e kaminda demokratiko responsabel pa kana. Ke men di den sentido ei mi ta di akuerdo ku bo. Nos no por tuma desishonnan iresponsabel, inkluso lokual Hulanda pone riba mesa. Señor Cooper. Pero si mi ripití e frase ku Menpres a bisa awor ei, nos ta bai tuma nos propio destino den nos mes man, pasobra nos no ta bai di akuerdo ku sino fono. Menpres ta bisando awor aki ku Esei ta bai pasa si den e kuater dianan aki bosnan no haña mas espasio. No, nos no a bisa esei, Yves Cooper. Lokual nos a bisa ta, tin dos opshon. Òf nos ta bai di akuerdo ku lokual Hulanda bini riba dje, ounke kon onbeschoft i irealístiko e por ta. Esei ta un opshon. E otro opshon ta ku bo ta bisa no, pero por tin konsekuensha mará ku esei. Mi no a bisa i proponé ku nos ta tuma nos propio destino den nos mes man. En todo kaso, lokual nos a bisa si, bai di akuerdo ku esaki, ke men di bo no tin bo propio destino den bo propio man, e maneho i e finansiamentu ta wòrdu determiná dor di Den Haag. Ma simplemente pinta e opshonnan ku tin riba mesa i nos a bisa ku en todo kaso pa djabièrnè awor nos no ta kere ta responsabel pa nos sin mas bai di akuerdo ku tin riba mesa. Señor Cooper. Mientras bo ta realisá si ku at the end of the day bo tin ku bai firma. Bo ta realisá esei paso hulandesnan ta yama e kos aki spierballentaal. Mi no tin problema kuné. Bo ta realisá mientras ku na final di dia bo tin ku bai firma paso nos no por hasi e koki niun otro manera mas. Bon, ami ta di akuerdo ku e ponensia ei. Esei ta mi kontesta. Bon, nos ta wak na final di dia. Bo tin un pregunta mas, señor Cooper? Señor Sulbaran, por favor. Señor Prome Minister, Dies aña pasá Partido par a tuma un saki sèn negoshá nos autonomia. No tin, so mi ta mira pa señor Reubenberg, no tin un diferensia entre e leinan di konsenso ku e lei di Reino ku ta bai bin aki. Nos ta bolbe bai, na bolbe implementá meskos, anto na bolbe bisa nos meskos. Sèn pa autonomia. Anto inkluso Partido man tambe a negoshá fo'i 2007. Kiko ta e diferensia awe Ku dies aña pasá. Ta dies aña nos tin ta bai sin por regla nada via di geschillenregeling. Anto awor ke ta bin konflikto, señor Prome Minister ta bisa ku nos no ta bai negoshá sèn mas pa nos outonomia den e pais aki. Ta esei bo ta bisando? Nos a hasié semper. Ta semper nos a ta. Loke señor Cooper ta puntrando bo riba un otro manera. Bo por kontestá mi esei? Mi ta kere ta bon kisas pa Colega Suzy Römer cu tabata. No, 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 mi ta bisa cu señor Römer, mi ta puntrando meneer Ruggenaath awor aki. Meneer Ruggenaath ta bay contesta bo lo siguiente. Danki. Ok? E geschillenregeling tambe ta. No, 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 kiko diferencia ta cu dies aña Bo a pasado referi. e partido Bo a par ref. a negocia autonomia pa sèn? Bo a referi na geschillenregeling. No, no, Warda mi rato. mi ta bin Señor Socorano, permiti Prome Minister caba di duna su disertacion, por favor. Señor Minister. No, contesta. Contesta, si. Geschillenregeling dikon pasobra esei tabata den e proyekto di gobernashon aki kaminda mi ta tei. Kaminda mi a sinta ku Hulanda, mi a sinta ku Staatssecretaris Knops, mi a bisa ku lokual el a bin kuné riba mesa tabata mihó ku su antesesor a hasi, pero ku nos mester respetá ku e diskushon di geschillenregeling aki ku ta algu ku nos ke, a tuma lugá den seno di parlamentonan i mi a konseh'é p'e konsultá a lo muy ménos parlamentonan. El a bisa ku esei no ta nesesario, pasobra segun nan proseso na Hulanda nan tin ku bai nan Raad van State, nan Kamer, anto aprobá e lei. Anto mi a bisa ku asin'ei e fliei no ta bai subi. Anto dikon mi ta referí na geschillenregeling? Pasobra e mesun proseso ei awor aki nos ta rekonosé ta hibando ku un consensus Rijkswet. Awor, bayendo bèk na e dies aña pasá, ku por sierto ami ta tei por parti mi no ta tei, p'esei mi a pidi mi kolega Suzy Römer ku tabata mas serka pa duna e echosnan, pero ta tin un proseso di negosashon. Awor ku a negoshá bon òf a negoshá malu esei mi ta laga pa opinion di tur hende. Ta tin un proseso di deliberashon, negosashon entre paisnan, mi ta kòrda tur e puntonan kaminda nos a logra dado momento vários punto riba diferente dje leinan i tin par ku nos no a logra. Anto al final ora e consensus Rijkswetnan aki a bin Parlamento ta despues di un proseso largu di Negosiashon, konsehonan hurídiko, etcetera, etcetera. Awor aki ta pidi pa bai di akuerdo ku algu ku nos no ta tin ni un input riba dje, ni un lèter i ni un kòma, pa den kuater dia bai di akuerdo pasobra e ta un kondishon mará na un siguiente tranche di finansiamentu. I segun mi no por kompará e dos prosesonan ei, pero gustosamente señor Egbert mi ke pidi pa mi kolega ku tabata mas seka pa konfirmá ku loke mi a trese dilanti ta klòp si òf no. Mi tin otro pregunta pa señora Camila Römer. Señor Subaran, un sekonde, por favor. Mi ta permití bo hasi pregunta ei tambe. Señora Camila Römer, por favor. Bon, ami por ta basta kortiku. Mi tabata konsehero di gobièrnu di Antia e tempu ei, bo ta tin gobièrnu di Kòrsou e sinku islanan, kada un ku nan konseheronan. Anto den un proseso di negosiashon ku a kana segun mi fe 2005 i klousurá 2009, ami a drenta na 2006. 2009 el a sera ku un ronde tafelkonferensi ku tur islanan na mesa i gobièrnu di Antias na mesa. Ki men Tabata un proseso largu di negosiashon. Bo puntra mi si nan a traha bon? Mi ta bisa no, pasobra mi ta haña ku e lei di Ministerio Públiko i esun di polis i esun di CFT mester un reevaluashon mas profundo. Den pasado a hasi algun reevaluashon ku segun ami no a tene kuenta ku tur punto. Anto e asuntu di geschillenregeling ku ta ankrá den Statuut 38 A no a wòrdu respetá. Sí, ta basá riba e negosiashonnan dje tempu ei. Ka papia di un pakete basá riba algun moshon a bisa ku tin ku bin ku geschillenregeling por tin un pleitu entre Reino i e paisnan. Anto e geschillenregeling ei, señor Knops a kuele bai yené di kontenido su so, ku lokual mi ta ya inkorekto. Ke men e diferensha pa ami, sea ku bo ta djakuerdo ku e kontenidonan si òf nò, entre 2010 òf e proseso di 2005 yega 2010 i e proseso awor aki, 2005 pa 2010 a negoshá sinku aña riba nan, awor aki ta manda un un teksto trahá kaba bisa bo bo tin ku tuma esaki sino bo no ta haña asistensia di likides. Anto esei ami no ta konsider'é komo korekto. Mientras ker bisa algo adicional prome ku nos Ok. Señor Sulbaran. Si, no, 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 no ke no bisa. Pasobra dikon mi ta puntra, hopi importante, señora a mak mi henter e proseso di negosiashon, awor ki no ta un consensus Rijkswet, ta un Rijkswet nan ta propone mi ta asumi. Consensus Rijkswet nan ta propone toch, si. Nos a faya den e ley financiero pasobra ta tin, señora mes a stel e voor tambe, anto. Segun mi den e akuerdo di gobernashon e tei e konferenshanan di Reino pasobra e konsenso mester ta kontinu. E mester ta kontinu. E ora riba tin konsenso. Awor señora dikon e diseño a bini ku un konferensia di Reino pa evaluá e lei finansiero kada seis luna tabata evalu'é i tambe via di un konferensia di Reino Dikon a para ku e konferensianan sabiendo ku e lei finansiero tabata basá riba konsensas i basá riba e konferensianan? Anto asina bo por bo por midi dikon nos ta den problema awoki. Wak, ami no por bisa bo pasobra mi no tabata den gobièrnu e tempu i hopi hende ta lubidá ku mi a sali for e gobernashon un diestres aña largu, mi no tin Pero señora a nada djaber. konsehá No, e leinan. mi por konsehá riba un lei, mi no ta disidí. Mene ama tuma un desishon ku ami lo no koperá na e Consensus Rijkswet aki, pasobra no ta Consensus Rijkswet, anto e ta kibra budgetrecht di Staten, e no ta demokrátiko. Ami no ta kooperá. Whatever e konklushon ta, esei ta posishon di mi partido ku mi a papia ku nan kaba. Ora bo por hasi esei ora bo ta polítiko, anto bo ta tuma un posishon. Ora bo ta konsehero, bo ta hasi bo bèst pa konsehá mas mihó posibel. Anto despues bo no ta sali bisa pero ami a konsehá aki otro òf aya otro. Lokual ami konosé dje consensusrijkswettenan, nan mester a wòrdu evaluá despues di sinku aña. E tempu ei mi a wòrdu pidí na un momento dado dor di Navarro a bin henter un hetze ku ami no por partisipá pasobra mi a negoshá pa sí, dus mi no por partisipá. Mi ke ben tur hende bai bèk. Ta tin masha hopi diskushon ku hende ta komprondé effecten van de wetgeving komo efficiency van de wetgeving, ku ta dos kosnan kompletamente diferente. Anto si bo puntra mi ku por ehemplo si bo ke bo reino funshoná bo mester tini un bia pa aña un konferensia na nivel di reino òf por lo máksimo dos bia pa aña, mi ta bisa bo sí, mi ta di akuerdo ku bo. Ta ideanan ku a bini hopi bia dilanti pa bo tin un sekretariado chikitu pa organisá e kosnan aki pa tur e diferenshanan bo por keda komuniká kuné. Pero ora tini un posishon ku ta bisa bo, tende, Asina ki nos ta mir'é, anto esaki tin ku akseptá. Anto den mi verstand racional, mi por ta papia fèl etcetera, esei ta nos karakter karibense, latino, mixto, bruá, afrikano. Pero e punto ta, e punto ta, e racional ku mi ta profundamente konvensí ku un lei ku ta bisa ku un un pueblo ku ta 9000 kilometer mas leu ta bai disidí riba mi gobièrnu, riba mi finansia, riba mi reforma ekonómiko, mi kuido, mi enseñansa, mi estado di derecho, anto mi infrastruktur. Bo ta papia di estado di derecho, pero bo ke kita e derecho básiko di un pueblo di skohe su representashon den parlamento ku ta disidí kiko tin ku sosodé ku e sènnan ku ta den su presupuesto. Anto dikon? Pasobra un ratu E tin problema di likides basá riba un desaster mundial. Anto ami ta haña esei inkorekto. Dus awor aki, en kambio ku tempu mi tabata konsehero, mi por tuma un posishon polítiko i m'a tum'é i ku klaridat. Segun mi, mi no a laga niun duda unda nos ta nos posishon. I pa klaridat amo ta asina ku nos no a pensa riba un plan B. Nos tin ku Kaba rònt algun kos af, kaba papié ku koalishon i e ta den formulashon kaba. Ke men, i mi ta kere pueblo tin derechi di den e dianan ku ta bin sa kiko e plan B ta. Pero bo mester kore sali djes pa un preshon di un kos ku a wòrdu traha ku komo eksperto mi por bisa bo tin sigur tres luna e tempu pa nan por a formulá e kos aki i trae pakete aki. Anto e ta gewoon Absurdo di verwacht ku por bai di akuerdo ku un pakete asina aki den kuater dia, anto sin papia ku bo parlamento. E ta un kos imposibel. Asta ku bo parlamento bisa bo mi ta di akuerdo òf mi no ta di akuerdo, bo mester papia ku bo parlamento. Ke men, mi ke ta kla, mi ke ta hopi kla ku e leinan di konsenso Ami ta haña ku tin puntonan den esun di Ministerio Públiko, den esun di polis i esun di CFT ku no ta funshoná bon. Anto ta p'esei mester evaluá lei. Eigenlijk tur lei, m'a yega e bisa, bo mester evaluá nan kada sinku aña. Ke men, sinseramente, mi i kalke otro momento ku bo tin tempu, ku mi no ta roba tempu di tur hende, mi ta willing pa mustra bo ta kiko t'e partinan ku segun ami No ta funshoná bon. Anto, e loke ku ta riba mesa, ku ta fia nos sèn, ku ora bo ta haña, bo ta duna instrukshon kiko mester sosodé. Anto ora abo ta haña ke no ta kana, bo ta para e sèn, meskos ku e 30 miyon ku nos tin ku haña den Groeiakkoord pasobra nos a kumpli, nos no ta hañ'é, ke men bo tin un dominio kompleto. Un ta mene bo ta bisa ata un miard ta ontwikkelingsgeld, anto mi ta traha un instituto pa mi atendé kuné. Bo ke fia mi sèn, anto bo tin ku bisa mi kiko mi ta hasi ke sèn, anto e bo ke pone parlamento un banda. Anto sinseramente ami no ta kere te way to go, mi ta kere ku si Hulanda ta serio, awor aki ta yega un momento pa bai mesa. Pa bai mesa papia loke tin aki, pasobra asina aki nos no por bai di akuerdo kuné. Señor Sumaré. Bo tin un kòrtiku si, por favor. Si. Riba bèk riba pregunta di señor Drayer, señor Martina a hiba algun kombersashon ku e bankonan komersial. Den e kombersashon ei a menshoná e garantia ku ta papiando dje òf e posibilidat di si nan ta dispuesto na yuda den e rebuilding di e ekonomia basta ku tin e fondo di garantia ku bo a menshoná. Kiko e posishon dje banko komersial anto riba esaki? E bankonan a rekonosé ku den nos ekonomia falta un instrumento di garantia. Lokual ta pasando den nos ekonomia i sigur awor ki den krisis ku bankonan a fia diferente negoshi sen kaba. Pero n'e momentonan aki negoshonan mester di mas fiansa, overbruggingskrediet, Den un merkado sumamente insigur, nos no sa kiko ta bai pasa, nos no sa ku covid ta bin bek si òf no, nos no sa ki dia ban bisa nos merkado ta habri pa Merka etsetera etsetera. Ke men di p'e bankonan ei fia sèn awor aki sin mas na kompanianan ku nan fia sèn kaba, e risiko ta bira muchu grandi. E ta sali pafó di e risiko ku Banko Sentral ta atmití. Anto e úniko forma ku nan por fia tòg ta si nan por hasi uso di un instrumento di garantia. Ta p'esei nos a deseñá un instrumento di garantia i nos a invitá tur e institutonan finansiero ku ta bankonan, aseguradornan i penshunfondsenan i nos a deliberá ku nan kiko nan ta haña di e idea di kiko nan ta haña di un idea di un garantia, un fondo di garantia. Plus tambe si e fondo ei t'ei, kua ta e montante ku fo'i djawor aki nan ta mira ku lo nan bai hasi uso riba e fondo. Esei ta pa nos diseñá e fondo pero tambe dimenshoná e fondo pa mustra mas o ménos kon grandi e mester ta. Dus tur e deliberashonnan aki a tuma lugá, anto e dokumento ei kon E fondo lo mester funshoná t'ei kla pa nos drenta den deliberashon ku Hulanda. Danki señor Martina. E siguiente pregunta ta Sharifa Bashir. Danki. Mi prome pregunta ta na Mempress. Mempress a bisa ku pa djabièrnè lo no por bai di akuerdo ku e pakete. Esei ke men di ku Despues di dje si haña un tempu pa pidi e konsehonan aserka di ser keseinan ku e ori eventualmente lo por bai di akuerdo òf gewoon lokual tin skibí, por ehèmpel di e ZBO ku prinsipieel no lo bai di akuerdo ku esaki. Ke mei di ku otro palabra tin ku ègt bai dialogá pa eventualmente por yega na un akuerdo òf Minister ta comprende ki mi pregunta Sí, mi a comprende e pregunta. En todo caso, locual tin riba mesa awor aki nos no por bay di acuerdo cune. Pero, esey ta un prome reaccion riba locual nos tin. Locual nos a bisa ta nos ke bay delibera y tuma e consehonan bay profundisa den dje. Pasobra e ora tambe bo por wak kico si bo por bay di acuerdo cune of kico si bo por pone riba mesa pa negosha. Locual Koleganan a bisa tambe, un proseso normal pega na un consensus, consensus Rijkswet, ta rekerí ku bo ta dialogo, dialogá riba dje, deliberá i kisas negoshá puntonan pa yega na algu ku bo por defendé tambe ante bo pueblo. Kaminda bo por mustra dikon nos ta benefisiá for di esaki i simplemente lokual tin riba mesa awoki pa kontestá, no, nos no por bai di akuerdo manera e ta, nos no por bai di akuerdo djabièrnè, nos ta spera ku tin un espasio pa nos por sinta na mesa na un manera madurá, kaminda nos ta respetá otro komo gelijke partners in het Koninkrijk, anto yega na algu ku nos tur por ta eksitoso i nos tur por ta, bo por bisa, sostené komo partnernan di Reino i bo bisa asta, komo a bisa Staatssecretaris Knops, mi ke p'e tambe ta eksitoso, pasobra si el a yuda nos pueblonan, yuda welzijn manera e dokumento ta bisa. Ku sosten i kolaborashon i ku, bo bisa, e e e uitvoeringskracht di nos banda tambe, anteor el a logra algu, algu ku lo benefisiá e paisnan p'e siguiente generashonnan. Anto esei ta algu ku ta rekerí si algu mas ku kuater dia pa bo yega na dje. Sharifa Bashir. Sí. Mi ta kere ta pa men pres, kisas Minister Suzy Camelia Römer tambe aserka, ta spera ora ku por haña un espasio pa negoshá. Akaso ke keda riba e sinofono, Ta bai wak si por tuma otro paso pasobra ta papia di un consensus Rijkswet, mientras cu un consensus Rijkswet mester ta vrijwillig entre mas pais, segun mi esaki no ta vrijwillig di nos parti. Di otro un banda tambe no ta trata nos igual ke men di locual nos a a comprende a papia di Ku e no ta e ta tacha nos demokrasia, parlamento ta wòrdu buiten spel gestèt. Ta bai wak si eventualmente e kombersashonnan no e negosiashonnan no por bai dor, ku ta bai misa hòf pa arbitrashe, VN, paso e ora ei no ta trata komo igual. Bo mi sa ku nos tin revelá tur nos strategia pa ku Hulanda awor aki, pero lokual mi a bisa nos ke usa tur opshon ku nos tin I nos lo bai hiba nos, bo bisa, posishon i pone na diskushon den tur plataforma ku ta na nos disposishon. Pero banda djesei mi ta kere importante ta bèrdat pa nos yega na algu ku e pueblo por benefisiá for di dje. I mi ta kere un ehèmpel tambe ku Suzy a duna, Minister Camelia Römer a duna, ta ku nos ta sigui buska manera pa samenwerking. Ke men di. Si no logra ku esaki relashoná ku e financiële steun ku Hulanda ta duna den kuadro di enseñansa, ekonomia, zòrg para akinan, medische zorg inklusivo, ta trahando kaba riba samenwerkingnan ku nos koleganan, por ehèmpel den mi kaso ku kolega minister Van Engelshoven di OCW. Ke bendí nos lo sigui buska kolaborashon, pero naturalmente si nos ke papia di un duurzame samenwerking ku ta benefisiá bo ekonomia, ku ta benefisiá bo enseñansa etc. N'un manera struktural, pero tambe kaminda nos no por disponé solamente di finansiamentu, pero tambe ekspertise ku nos por usa pa yuda nos ehekut'é n'un forma mas aselerá. Nos ta habrí pa e diskushon aki. Simplemente lokual tin riba mesa pa lokual ta esaki, nos no por bai di akuerdo kuné, pero nos lo keda buska otro formanan, tantu pa pleita e kaso aki komo bo bisa pa kolaborá riba otro terenonan. Sharifa Bashir, si. Si, mi tin un pregunta pa Minister Steven Martina. Mi sa si Minister por contesta awor aki, pero como nos a haña hopi bia e pregunta ey, pa loke ta trata e di dos tranche, nos comprende cu e cen, nos a haña cu e cen completo caba, pero ainda bay tin hende cu no a cobra, cu kisas mañan den relato por duna informacion con ta para cu e pago ey di e tranche di fin di juni, pa esnan cu a pidi sosten. Sí. Sigur, sigur. Nos a pone un rueda di prensa segun mi dos, tres siman pasá, kaminda nos a duna un relato amplio kon a bai ku e di dos pago di mei i mi ta kere pa otro siman nos lo bin ku un rueda di prensa atrobe kaminda nos ta bai duna un splikashon amplio kon e pago di yüni a bai, kuantu empresa risibí pago i kon e proseso a kana. Esnan ku ainda no a kobra, dus pa fin di yüni nan no a kobra ainda. Sí, pa esnan ku no a kobra, nan ta kai den e kategoria kaminda e compliance no ta kompletamente kla. Manera bo sa, tin sierto kòntròl. Un dje kòntròlnan ta ku, por ehèmpel, henter e parti di belasting mester ta kla. Kisas nan mester drenta den un areglo di belasting ainda. Esei por ta un motibu ku nan no haña sèn ainda. Un otro motibu por ta ku E rekonsiliashon di e bestand di personal di e dunadó di trabou i e bestand di personal ku tin na SVB no ta kuadra, einan por tin sierto kos ku mester ku mester resultá ainda. I tambe tin sierto preguntanan ku ta wòrdu hasi over di ban bisa e e abilidat di e kompania pa sigui padilanti. Ke men asina tin diferente pregunta ku ta wòrdu hasi promé ku duna e sèn, duna release na e sèn, anto eseinan por ta motibunan dikon no tur hende haña sèn ainda. Pero mi por bisa n'e momentunan aki si ku esei ta algun kaso ainda. Hopi di nan a ser solushoná, pero tin algun kaso habrí ainda ku ta rekerí solushon. Pregunta Melissa Hayer. Si mi no sa ken ta kontestá mi pregunta aki, loke tin riba mesa a pone pa e otro dos islanan tambe? E gobièrnu ta tin kontakto ku gobièrnu di Aruba i Sint Maarten riba e partikularidat aki pa fiha posishon? Si, nos tin kontakto regular i sigur mas intensivo último simannan kaminda na promé instante nos no tabata haña informashon di Hulanda kiko nan ta ta preparando i pues nos tabata buska otro pa sa mas tantu kiko nos por spera. Natural nos a risibí e dokumentonan pareu i despues di esei nos ta tin mas kontakto. Mi sa ku kada un di e kolega prome ministernan di Aruba i Sint Maarten ta informando di un forma of otro nan parlamento, apesar ku nan tambe ta sinta ku e echo ku nan no por kompartí dokumentonan ku nan parlamento. Nos tambe ta kere den e próksimo dianan lo bai informá nos parlamento meskos ku nan. Nos no a fiha posishon komun huntu ainda, pero sí nos tin kombersashon riba esei. Pero riba e parti di e dokumentonan aki ta sekreto. Gobièrnu a tuma un posishon ku mi no por no por reakshoná ku ke konseho ke men di gobièrnu di Kòrsou a outo kita e sekresia anto ta parti e dokumento aki ku parlamento ku Raad van Advies pa nan duna konseho. Ta sinti manera mi mester un disclaimer pa contesta e pregunta aki. Nan ta vertrouwelijk, si, y nos ta trata nan como tal tambe, pero mi ta kere cu nos tur por comprende cu pa un gobierno fija su posicion e mester busca entre otro conseho huridico. Y si, mi por bisa cu nos a acerca tambe Raad van Advies, tratando e documento ainda vertrouwelijk. Pero pa nos por fija un posicion cu contenido, Pasobra esei ta e manera ku nos a bin ta anda te ainda tambe, inkluso ku e beroep di e aanwijzing. Nos a bini ku kontenido i nos a buska konseheronan pa yuda nos kana e trayekto ei. I kontestando awor ki mi ta kòrda mi tata defuntu ku a nami un konseho pa kon pa traha ku hulandes, tempu el a traha na Shell, el a bisa, Ora ta ora nan ta robes bo tin ku para nan. Pero para nan ku kontenido si. Pues esei nos ta ban hasi. Ok, e kontenido ku ta bai pa pidi konseho aki, kiko ta finalmente gobièrnu di Kòrsou lo bisa esei aki Hulanda mi ke renegoshá loke tin riba mesa òf ta bisa si, ki ta e motibu pakiko lo ke haña konseho riba e medidanan aki? Bon, na promé lugá pa bo por duna un posishon ofisial i tambe mañan si nos ke pa Parlamento por trata esaki nan tambe ta bai pidi konsehonan hurídiko en todo kaso di Raad van Advies i ser. Pues nos tin ku prepará e dokumentonan ei si ta asina ei ku nos Parlamento lo ke trata e dokumento aki. Pa lokual ta Fiha posishon pa negosashon, un korekshon chikitu no ta bai renegoshá, paso nos no a negoshá. Pero ku e apertura ta ei pa negoshá, pa papia riba esaki, i mi no ke papia pa Aruba i Sint Maarten, pero mi ta sinti ku e deseo ta ei mesun kos. Paso al final kiko nos ke logra? Haña e sosten pa nos por sòru pa sali for di e krisis i sòru pa bienestar di e pueblonan aki, inkluso esnan mas débil den nos komunidat. I pa esei, den Reino nos mester sostené otro, esei ta e espíritu di e Statut. Lokual nos ta bisando awor aki ku manera ku Hulanda ta aserkando henter e krísis aki pa ku e paisnan aki no ta kuadra ku e espíritu di e Statut aki a base di solidaridat. Den kombersashon tantu tur ministernan a papia ku kasi sigur esaki ta parti di un agenda mas grandi di Hulanda. Den gangnan di Hulanda ya kuminsá papia di kas, kas bes consensus rijkswet ku ta bira unilateral. E agenda ta duidelijk of no? Tastes like chicken. Siguiente pregunta ta bai pa Gilbert Sparen. Gilbert. Danki. Consensus Rijkswet, SER, Raad van State yen kos. Señor Ruggenaath, tin un kestion di 12% i mei para riba mesa ei anto nos tur a tuma nota ku ya tin tres sentral a bisa no ta entregá. E parti di ámtenar tambe a fiha un posishon. Awor mi ke un hende splika ami, señor Ruggenaath ta bai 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 ku de deliberá atrobe riba e parti ei. Mi ke un hende splika ami ku durante luna di yüni no a logra konvensé nan. Kon ta bai konvensé nan pa diesinku di yüli si? Awor no ta konvensé nan, esei mi tin sigur. Ta tuma e desishon fin di yüli ku ta hasi e retenshon. E konsekuensianan ku tin tras di esei ku ta bini. E kosnan mi ke tende. Kon nos ta prepará pa e partinan? Bon, mi tin un bisa ku mi no ta dominá e materia tékniko 100%, si ta asina ku a base di nos lei di GOA, nos mester. Bo bisa deliberá i yega na un konsenso ku sindikatonan ku ta representá ámtenarnan di gobièrnu. Esei nos a hasi, ke men mas o ménos un luna pasá nos a manda diferente senario pa nan. Ta tin un grupo di trabou ku a traha riba proposishonnan huntu, ke men di sindikato huntu ku ekspertonan di gobièrnu, entre otro di Finansia di BPD. I tin, bo bisa, proposishonnan ku a bin i haña kontesta di gobièrnu riba dje. Echo ta si ku nos no a yega na un konsenso te ainda. Mi ta kita, mi ta papia di e proseso i lòs for di lokual sindikatonan òf sentralnan a deklará públikamente. No tin den momento aki un konsenso. Lokual nos a proponé ta pa usa e siman aki pa trata di yega na un konsenso pasobra kon ku bai bin Nos a bai di akuerdo ku e kondishonnan di e e di dos tranche di finansiamentu, kaminda mester kòrt in 12,5% di e totale arbeidsvoorwaarden di tur ambtenaar i tambe semi-overheidsentiteiten, tur hende, eksepto e minimumlonesnan. Awor, manera m'a bisa ku nos tambe tuma nota di deklarashonnan di Staatssecretaris Knops ku ta diferente for di lokual Rijksministerraad a tuma den nan desishon i ke a wòrdu komuniká na nos kaminda e ta proponé, no, el a bisa ku ta Kòrsou a skohe pa kòrta 12,5% riba tur hende. Kaminda esei ta e instrukshon ku nos a haña di Rijksministerraad. Number one. Number two, e ta desvia for dje bisa, wèl, bo sa, por apliká diferente, bo bisa, persentashe, si mi por mei asina ei, riba diferente schaal, p'esan ku por karga mas, karga tambe mas tantu di e inkorting. Anto, manera un gobièrnu responsabel ta hasi i kolega den Reino, m'a aserk'é ku e pregunta i bisa, Bon, ta nifiká ku si mi bini ku un proposishon alternativo, esei ta kuadra ku lokual Rijksministerraad a disidí pa lokual ta 12,5%? El a bisa mi, Sí. Komo tal, nos, en todo kaso, internamente a bai wak, okey, kiko esei ta nifiká? I nos a pidi pa traha riba un proposishon alternativo, esta si esei ta yuda pa partidonan yega na konsenso. Ke men di, pa klarifiká e parti ei, unu, no ta Kòrsou a skohe pa kita 12,5% for di tur hende, eksepto minimumloners, pero ku A duna un apertura ku normal lo ba ferwagt, bo ta risibí un karta òf un phone call bisa, hey, bo sa kiko? Nos ta mira ku bo sa no ta yenando algu, por ta bo por konsiderá esaki. No, nos tin ku tuma nota di esaki, di deklarashonnan así den Tweede Kamer i ku den media, i tambe ku no bèrdatnan inkluí den esaki ku ta Kòrsou a tuma tal desishon. So i no ta kuadra, pero si tin e apertura ei, Nos, en todo caso, ta dispuesto pa usa esey pa yega na un consenso cu ta keda nos preferencia. Awor, bisando esey, pa contesta bo pregunta mas completo, tin den ley tambe e posibilidad cu lo bo por acerca Raad van Advies si ta obvio cu bo no ta yega na consenso cu bo por tog sigui cana los for di e overleg ey y bini cu adaptacion di ley cu ta pone cu nos lo por tog realisa e inkorting di 12,5% ey di un forma of otro. Esey no ta e caminda cu nos ke cana, pero e ta un opcion cu ta na nos disposicion si, a base di ley. Señor Figueroa, mi sa ken ta bay contesta e pregunta aki. Señor Martina haci mencion cu e documento a tuma mey dos luna pa trahe, señora a bisa tres luna. Mi pregunta ta bira ora, tanten cu nan a tuma nan tres luna pa traha nan documento, dicon nos tampoco no traha un? Tanten ta tin e papiamentu na i bai bin ta spera riba dialogo ku kiko ku tur kos ku nan manda dikon nos tambe no a tuma un tempu traha nos propio dokumento tambe por a haña esaki bisa tuma esaki ta di mi. Señora Camilo, señora. Si, si mi tuma? Si, señor Martina, si. Nos a traha nos planesnan i nos a traha nos rekomendashonnan I nos tin den pensamentu dokumentá tambe un uitvoeringsorgaan sigur p'e parti di desaroyo ekonómiko. Ki mende lokual señor Sparren ta trese dilanti nos a hasi. Anto nos a tuma desishon den Raad van Ministers, anto e desishon tabata akord. pa lokual tabata tin riba papel i akort pa bai deliberá esaki ku Hulanda. Nos sí ta tuma en konsiderashon ku bo no por krea un entidat unilateral. Bo tin ki bai den deliberashon ku bo partnersnan den Reino pa bo yega na un kos konkreto. Ke mende sí nos a hasi di nos parti. Anto laga mi bolte, nos a wòrdu informá solamente ku ta bin un entiteit i no a bisa nos kon, kiko òf kua, i den nos pensamentu nos ta bisa oke, nan ta bin ku un entiteit, podisé ta un variant di sona i sona. Anto ora ku ta ayera nos haña e pakete aki. Kimente ta asina e kos a bai. Nos a hasi di nos parti, anto nos a wòrdu konfrontá ku algu ku manera nos a bisa nos no por bai dje kuerdo kuné, a lo ménos no pa djabièrnè aki. Señor Spar, un motibu mas? Sí, sí. Bon, eigenlijk ku remarke mas bien, no? No ta trata den forma unilateral, pero nan sí a hasi el'e, nos ta sintá kuné awoki. Señor Figaroa, mi no a bin akinan pa mi duna un seremonia. Pero sinembargo mi ta haña tin kos nos tin ku papia kla ku otro, wak otro den kara papia nan kla. Kòrsou nos ta den un impase. Laga nos bisa otro e kos. Enton nos no ta bai sali shonnan. Nos ta den un impase. Esaki no tin nada di haber ku un hende ku ta pesimista ni nada. Si nos wak opshon unu, ni maske nos haña e yudansa, ta mes kos ku un barku riba un laman grandi, bo tin ku tira un bòg masha leu ayá pa bo por bolbe bin bèk haña un U-turn. Awor si bai pa opshon esun di dos, ta ninga, ta rechasá. Anto mi ke un hende splika mi ku kua ku kua medida, ku kua material nos lo bai sali riba nos mes for dje kos aki. Laga nos bisa otro e kosnan kla den kara di otro. Nos ta den un empase, nos no ta logra di sali. Anto laga nos sinta, nos ta papia, mi a tende masha kolegio awe meinta, masha bunita mes. Ta kosnan ku mi a tende masha bibia den ripitishon. Awor, e logunanan ku ta bin aki ku ta loke ta spera nos. Anto esei ami ke sinta wak kon nos ta bai hasi. I mi ta weta, laga nos ta sinsero ku otro. Ku na un dado momento eifo tin otro pensamentunan di masha hopi hende di gruponan ku na un dado momento mi no ta weta kon gobièrnu ta bai logra konvensé nan. Ku tur rason ku gobièrnu por tin. Pero mi ta mira el e hopi skur. Ta p'esei awor ora mi a kuminsá mi sa Consensus Rijkswet, Raad van State, sèrtu kon masha bunita. Eifo e no ta bisa niun dje nenei nada. Mira nan ke mira, tende kiko ta akshon ku ta bai tuma. Anto laga nos ban pa opshon number dos. No ta aseptá. Anto laga nos ban wak kiko resultado ta bira. Danki señor Danki, Figueroa. señor Sparen. Por ta un minister ke opiná over di esaki? Remarke. Sí, e ta un remarke. Hopi Y hopi largo berdad, esaki. no, pero berdad locual, locual señor Sparen ta trece dilanti, Preocupacion. ta nifica cu nos tin cu bay contesta tur e preguntanan ey. Ya, nos tin parcialmente contesta interno, pero como manera e gobierno ke bin ta traha, nos no ta anuncia cos cu nos no a caba di prepara. Nos ke prepara nan pa nos por anuncia. Si nos a bisa Kiko ta bai nifiká tal desishon i ku ta un desishon ku nos no ta tuma sin mas i no ta tumende fásil? Un kos sí, i lokual mi ta sinti den e pashon ku ta wòrdu tresé dor di señor Sparen dilanti, señor Sparen, bo ta un luchadó. Bo ta un luchadó ku asta bai wèlga di hamber pa lucha lokual bo a para p'e. I bo ta rekonosé ku e pueblo aki, apesar di tur su desafionan ku nos a pasa den, den transkurso di tempu nos a haña un manera pa sea inspirashon, inovashon, fortalesa den nos mes, asta ku e ta nifiká ku nos tin kome aros ku webu pa un tempu, nos sa kon pa sali dilanti. Anto e ta esei ta e energia ku nos mester. I p'esei mes nos a bisa, esei no ta un desishon ku un par di minister por tuma no so. Henter pueblo tin ku disidí ta kiko ta bira e siguiente kapítulonan den e buki di nos historia. I segun ami, kualke pueblo ku ta respetá su mes, kualke pais ku ta kere ke tin tur potensial manera nos ta kere i sa pa ta un pais eksitoso, kaminda no solamente un par di stranhero òf un grupo chikí di hende ta benefisiá, pero tur hende, anto bo tin ku tuma rienda di bo mes destino. Bo tin ku hasi bo propio sakrifisionan, bo tin ku laga algun kustumber bai i wak kon den tempu bo por bin. Sostené esaki a base di bo propio forsa loke sea ke ta. I ami sí ta kere, meskos ku abo, den bo vokashon i den bo arte tin bo orguyo, ku e pueblo aki tambe tin su orguyo meresidamente, pero nos mester duna kontenido na dje. Bèrdat, manera Yves Cooper a trese dilanti, nos no ta bai yega ku emoshon so. Nos mester bin ku kontenido, plannan, sodó di nos frenta i nos mester hasiel huntu. Pasobra si gobièrnu no por finansiá, por ehèmpel, un infrastruktura pa konstruí hotèl, pa pa krea empleo, anto e ora ei nos mester wak huntu ku sektor privá kon nos por join den un struktura di public private partnership manera nos a bin ta hasi, por ehèmpel, ku konstrukshon di kas. Nos no mester deskartá e forsa di kreatividat ku nos tin den nos. Esei mi ke bisa. Bo por ta esakinan tambe ta palabra bunita, pero mi ta bisando bo kontestando e pashon ku bo a trese dilanti awor ei. Danki, Premier Rhuggenaath. Nos ta bai pa e ultimo periodista di awe, ku ta señor Oscar van Dam. Nee, dus. Minister Martina, Minister Martina a bisa ku minister no ta komprondé hopi bon pa ki motibu Hulanda ta bin ku Kada kondishon en bes di yuda e ekonomia di Kòrsou rekuperá. Por ta Hulanda tin un agenda skondí, pero segun mi e aktitut di Hulanda, e manera ku nan ta duna e 218 página di tur e kondishonnan, ku Hulanda no ta respetá e gobièrnu di Kòrsou òf no ta konfia e gobièrnu di Kòrsou. Pasobra mi no por komprondé un otro motibu. I si Minister President Rhuggenaath ke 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 sigui dialogá, heeft het nut ku un un partner ku no ta respetá bo, no ta konfiá bo? Señor Martina, Premier Rhuggenaath. Sí, señor Minister Martina. Respetá nos, mi no por bisa asin'ei. E aktitut ku nan a bin ta tuma, sí, nos no a gust'é, nos ta asta denomin'é as onbehoorlijk, nos ta haña ku no ta asina ta trata nos. Mi no ke yega na e palabra respèkt ainda, pasobra nos tin e oportunidat di reakshoná. I den e reakshon nos ta bai wak kon partidonan ta respetá otro sí òf no. Nos ta kere ku tin wettelijke gronden pa lokual ta trata aki den ku no ta klòp den nos estado di derecho. Nan ta violá sierto derechonan, señora Camelia a splika, un di nan fundamental ta budgetrecht. No por ta asina ku bo tin un entidat ku tres hulandes aya na Den Haag ta disidí kon ta usa plakanan, Nan ta disidí ken ta haña supsidio, nan ta disidí ken ta haña fiansa, nan ta disidí kua kompania di gobièrnu ta wòrdu yudá si òf nò. Nan tres ei, anto ki banda nan parlamento mester bai responsabilisá e plakanan ei. Esei simplesmente no por. Anto ora ei nos ta ban mustra nan hurídikamente bon analisá dikon nos ta kere e lei aki no por funkshoná, anto ora ei nos ta kere ku sano huisio lo prevalesé. Anto si ta asina ku nan ta trata nos, aunke ta nos derechi i nos ta mustra nan unda nan ta robes, si tòg nan trata nos di un forma disrespectful, anto ora mi ta yega na e palabra ku abo ta usa, sin respect, anto ora ei nos tin ki bai na otro instancianan pa nan intermedia den e lockdown of impasse cu nos ta bay tin cu gobierno Hulandes den e caso aki. Kemendi, la nos no yega eynan ainda, pero laga nos cana e caminda paso a paso, locual ta locual nos por ta bringa pa nos derecho, Esei nos por, nos tambe a studia lei, nos tin ekspertonan ku a studia lei, ke men di basá riba un análisis hopi profeshonal nos por mustra unda e dokumento aki ta violá nos estado di derecho, anto nos ta kere ku sano huisio lo prevalesé pa nos debatí riba esei i bin ku algu mas mion i sigur ku partisipashon. Anto nos ta kere e proseso lo resultá ora lo resultá ora den solushon. Si no, nos tin ke kana otro kamindanan. Primero Genadi. Kòrtiku, mi ta kere bèrdat e relashon, anto pa nos no generalisá. So nos ta piando kinan di Staatssecretaris Knops, posiblemente Premier Rutte, Binnenlandse Zaken, Koninkrijksrelaties. Esei no ta representá Hulanda. Esei no ta representá e totalidat kisas di gobièrnu di Hulanda. P'esei mi a bisa hoy, nos ta sigui buska kolaborashon riba diferente tereno. Si ta asina, i laga nos ta hopi sinsero den esaki, kisas nan tin nan bon motibunan pa no konfia den nos abilidat pa ehekutá hervormingnan, apesar ku nos a bini ku plan di hervorming, nos a ehekutá vários punto di e Groeiakkoord, a wòrdu konfirmá tambe dor di e Voortgangscommissie i nos tin presentashonnan ku a wòrdu duná kaminda bo ta mira ku nos, apesar di e Covid diesnuebe aki, a sigui traha riba ehekushon di Groeiakkoord, ta tin un stemmingkwekerij. Mester mustra ku e gobièrnu aki, En todo caso ke pone dies aña tambe di gobernacion riba un gobierno cu nos no por carga nos autonomia, a bin ta varios ecuacion ta trece esey dilanti, ke mustra nos cu nos no a ehecuta nos nos programa di gobernacion, cu nos no a ehecuta Groeiakkoord sin bin cu hechos, crea desconfiansa y laga nos ta mas sincero, e beeldvorming ey Na bon hulandes bisa, ta wòrdu di feed for di Kòrsou mes. Informashon ku ta bai Hulanda, ku ta wòrdu usa kontra nos i si nos mira e voorwaardennan tambe, esei tambe ta basá riba sentimentunan kreá na Den Haag ku ta gevoed for di Kòrsou. Sin embargo, nos ta kere den Reino. Nos ta kere den institutonan di Reino, por ehèmpel un Raad van State, ku a bin ainda ta duna konsehonan a base di statut, a base di derechonan humano, a base di lokual Reino mester representá i asta por gran parte nos a haña rason ku nos beroep ku nos a hasi riba e aanwijzing ei. Manera Kolega Camila Römer tambe por splika ku apesar ku ta tin sierto ponensianan ka bin delat, ta tin un kolaborashon si ku su kolega i koleganan den Reino pa lokual ta e parti di gezondheidszorg i atendé e krisis di covid aki i ku e kolaborashon ei ta sigui tambe riba nivel di hospitalnan, por ehèmpel. Nos ta buskando kolaborashon pa lokual ta enseñansa. Ke men di, si kisas e relashon ku e persona òf e mandatario, Staatssecretaris Knops, awor aki no ta lokual nos ta deseá òf ku BZK, p'esei no ta nifiká ku e relashon ku otro ministerionan, por ehèmpel, no tin, bo por bisa, un bon espíritu i Deseo pa kolaborá. I tambe ku gemeentesnan. Laga nos kòrda esei tambe. Ku nos ta kolaborá masha bon mes riba nivel di gemeente, ku Amsterdam, ku Rotterdam, etcetera. I nos lo sigui buska esei na bienestar di e pueblo aki, pero nos no ta bai aseptá si ku ta hasi probecho di un situashon di krísis. Un pueblo den doló pa pasa un Rijkswet den nos garganta cu un actitud di sinofono. Esey si nos ta par'é. Oscar van Dam. Si minister ta bisa cu het wordt gevoed vanuit Curaçao, kico minister ta kico e ta nifica? Ta Bon, bo ta bo ta pidi mi back up mi statement, ok. No, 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 pero minister ta bisa toch no solamente awor, pero pa basta tempo e ta wordo gevoed. Cartanan cu ta bay di cierto organisacionnan pa Rijksministerraad. Gesprekkennan ku ta wòrdu gevoerd aki i na Den Haag kaminda ta krea mal impreshonnan, kaminda a base di esaki otro for di Tweede Kamer i di Hulanda riba kon nos ta manehando e pais aki ta keda krea impreshon ku tur mandatario ta korupto, kaminda ora puntra nan, algun di bosan koleganan a puntra nan spesifikamente nombra nòmber. No temas. Of ta menshoná funshonarionan ku ta gana salarionan eksorbitante, pero no ta rekonosé ku e gobièrnu aki a pone ku nan no temas. Beeldvorming, gevoerd for di Curaçao formeel via di karta of den gesprekkennan ku ta wòrdu entertained na Willemstad i na Den Haag. Ta p'esei mi a bisa wòrdu tambe. Un pais eksitoso Kaminda tin bienestar pa tur hende, no ta kaminda un grupo chikí so ta probechá. E kolonisadó no por wòrdu remplasá dor di un grupo élite ku ta tene sobrá pober. Mi ta bai mas leu, lokual mi a yega i bisa un di e organisashonnan ku a manda un karta Rijksministerraad un bia pa pidi pa nos haña un aanwijzing, pidi Rijksministerraad pa duna su pais, su gobièrnu un aanwijzing. M'a bis'ele, It is not the conquered that is divided, it is the divided that is conquered. Basta ku e divishon ei den e pais aki. No, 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 mi ta piando di komunidat. Ku ta inkluí oposishon, ku ta inkluí bedrijfsleven, ku ta inkluí sierto individuo i kisas asta sierto miembronan di prensa, pero esei no ta mi, pa mi pa husga. Punto ta, esaki ta konfirmá pasobra nos tambe tin nos kontaktonan ku Hulanda. Hulandesnan mes ta bisa ku ta jammer ku Den Haag tin un vertekend beeld di nos pais i di nos hendenan gevoed dor di nos mes hendenan. Si Aruba i Sint Maarten bai di akuerdo ku e proposishon, e ta kambia algu den e posishon di Kòrsou? No, mi ta kere kada pais outónomo ta tuma su posishon individual. Atrobe komo rumannan nos ta konsultá ku otro, esei ta e relashon ku nos tin. E por nifiká ku por ehèmpel si un di e paisnan bai di akuerdo ku e Rijkswet i e entiteit i tur e kondishonnan ku a pone pa djabièrnè, ku kisas e entiteit ei si lo sirbi nan òf finansiamentu si lo bai pa nan. Anteori nos ta bole bin na e who is conquered. Danki Premier Rhuggenaath, danki tambe na Minister Joanne, nos a pasa e ora. Joanne, ban. Sta hopi kortiku, pasobra e banda aki no a bin dilanti. Kiko si tin di bon na lokual Hulanda a proponé? No, segun mi mi a splika esei, e intenshon pa langere termijn samenwerking, e intenshon pa kolaborá huntu riba hervorming riba terenonan, inkluso zorg, onderwijs, ekonomia, e intenshon pa finansiá inbershon tambe den sektor privá, tambe supsidionan na burgers, NGO's, etc. E espíritu di kolaborashon ei ta positivo. I p'esei mi bisa e forma kaminda e manera ku e kos ta bai òf e forma ku el a kue den un Rijkswet manera tin riba mesa, esei nos no ta di akuerdo kuné. I ta p'esei nos ta dispuesto pa sigui papia, pasobra e intenshon en grandes rasgos pa kolaborá pa bienestar di e pueblo aki, obviamente nos ta di akuerdo ku Dus kontenido ta bon, pero manera no ta bon, anto e oridor di manera No, e vorm, pasobra kontenido tambe, si nos papia di e Landenpakket, hervormingnan ku nan ta preskribí ta unilateralmente. A pidi kada pais manda nan hervormingnan, nos no haña un reakshon, nos no a papia over di dje, Pero nan si a yena nan matrix manda pa nos aproba djabièrnè. Anto por ultimo djis m'a puntra e caba pero atrobe hende nan a keda para riba e punto tambe pa loke ta trata referendum sigur mirando cu e manera di cu boso mes como gobierno a presente ta mustra manera un aantasting di nos autonomia cu ta algo cu bo comunidad tambe lo tin gana di por spreek su mes uit riba e pa cu e implicacion shete aña ta hopi aña di mara bo mes financieramente di e manera ei. Mi ta bolbe haci pregunta pasobra hopi hende ta puntra. E gobierno aki ta considera un referendum? Nan pone asina aki, si e pais aki mester entrega su autonomia, esei mester bai pa medio di un referendum. Spera. Mi ta di akuerdo, no. Bon por disidí riba e derecho di outodeterminashon ku ta pará den e preámbulo di nos Staatsregeling sin konsultá pueblo. Awor si nos a yega na final, nos no por bai mas dorshonan, nos ta bula nos horario basta ratu, di e forma ku nos a yega na final di nos rueda di prensa extraordinario pa awe djamars dia shete di juli, i mi ke kòrda tur hende ku awe tardi nos tin un rueda di prensa mas, esaki lo tuma lugá for di AVB, ku ta Agrarisch en Visserij Beheer, ku ta na Klein Kwartier 33. Mi ke duna boso tur danki pa a sintonisá nos awe i sigui e informashonnan aki atrabes di bo medianan preferí òf atrabes di esnan ofisial di Gobièrnu di Kòrsou ku ta nos página di Facebook, nos kuenta di Instagram, tambe nos YouTube channel. Sigui nos tambe riba kanal 84, tantu riba Flow komo TDS, pero tambe suskribí na nos kanal di WhatsApp ku ta 564 0440. Por último, mi ke duna boso danki un bia mas i laga nos bisa te mas tardi.